Aqmaer aqma nae guiqlanq bishar ma de-aer lawq. Yawqyawq bawq lafkhoer nuima tiqsiq taf-awr nae guiqlanq shar ma arlawq. Mqtav yawgor dzawr nae aqmyanluf maqtsaev ler ni ghawqshaq gaqnaeq laf-eu Aqda Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq-anr jaesheuq ma. Guiqlanq huiqma Aqda Miqyaer-or, de haeq mirtseq aqyawf yawmuiq ngae khawf nawr yawdzaeq navluf-anr ngaq-anr baenae hawteq-awr pir-eu lafkhoer ghaqnaq yawmuiq-aer biya-awr nae haeq nymrshawq yawshaef byalar-eu naeq-aer, mirshawq khawf tiq yamq, aqnymr khawf tiq yamq, Aqda Miqyaer-or, nawq-eu ghaq yawshuif shuif-aer parlanq naeqlaf-eu mirnae, Aqda Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq-anr jaesheuq ngae maqjir nya. Hawr nae Aqda Miqyaer-or, haeq gar ngaq ha maernmr tiq ghaq tiqpov-anr dzawr nae, dzawryar-eu tsanr ya dzawrle-awr nae, Miqyaer nawq-eu dawq ya dzawrle-eu heu yawqngaef maqpyeuf-a laer ngaq ha jan ma. Maeqhu paw yawdaef daeflef ngae Miqyaer nawq yawshaef khanqsaer dovlarni, haeq gar dzawrluf-eu nawq-eu zaqmiq yaqyo zaq tiq ghaq-anr nae tsawrmawq tsawrkhav tiq ghaq keuvni nawr zmq naeqlaf nya mae laer jan ma. Nuijan-anr lafkhoer nawq-anr baenae tanqshar ma Aqda Miqyaer-or, de haeq iqnan smq nan tiq nan aerkhawf heu yamq arsaq saq-eu aryamq maqngeur-a siq. Aqda Miqyaer-or, haeq aqkar nawr khawfni par jav siq. Heu ya dzaw-a sawr-eu yawqtiv yawqtsanr navluf yawshawr saflar nawr ngaq ha yawqghaq navluf nae dzawr nae sheuqghae naeq laer dawqtawvluf Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Ok, haleluya. Haleluya. Ngaq navmaqtser gurkhav-awq lawr le. Haleluya. Ok, lafkawv taev taev gar nyae nyae Miqyaer car jaceuq lar kar-eu. Yawnuiv paw nae laf, nawq-anr ghawqmawr nya nyae. Nuima paw nae laf, nawq-anr hageuf nya nyae. Nawr paw nae laf, nawq-anr gaqnya ni. Yeqsur panmaeq naeqlaf, Yeqsur panmaeq naeqlaf. Miqyaer jawr, heugar jawr, Miqyaer jawr, cawba nya mae. Dawqpae le-eu Yeqsur myavpyawr hawle ma. Miqyaer jawr, heugar jawr, Miqyaer jawr, sarjax zif-eu mae. Dawqpae le-eu Yeqsur myavpyawr panmaeq naeqlaf-eu gar haw ma. Lafov paw nae yawshaef bimawr naeqlaf, tsawrjeuq paw nae nawq-euq larle-awq. Mqtav dae paw nae nawq-euq saflar bi-eu, Yeqsur panmaeq naeqlaf, Yeqsur panmaeq naeqlaf. Miqyaer jawr, heugar jawr, Miqyaer jawr, cawba nya mae. Dawqpae le-eu Yeqsur myavpyawr hawle ma. Miqyaer jawr, heugar jawr, Miqyaer jawr, sarjax zif-eu mae. Dawqpae le-eu Yeqsur myavpyawr panmaeq naeqlaf-eu gar haw ma. Shawr mae, Miqyaer shawr mae, haleluya, Miqyaer heugar jawr mae. Shawr nga, nawq-aq shawr nga, haleluya, ngaq-euq yawshawr Miqyaer shawr mae, shawr mae. Shawr mae, Miqyaer shawr mae, haleluya, Miqyaer heugar jawr mae. Shawr nga, nawq-aq shawr nga, haleluya, ngaq-euq yawshawr Miqyaer. Miqyaer jawr, heugar jawr, Miqyaer jawr, cawba nya mae. Dawqpae le-eu Yeqsur myavpyawq hawle ma. Miqyaer jawr, heugar jawr, Miqyaer jawr, sarjax zif-eu mae. Dawqpae le-eu Yeqsur myavpyawq hawq mae nae laf-eu gar haw ma. Haleluya, haleluya. Miqyaer aqshawr mae. Aqdui-aq Miqyaer shawr mae, shawr mae. Miqyaer shawr-eu lof-aer aqdui-anr khawf tsiqshawr naeqlaf-eu mae, aqmeq. Heugar lawq, aqduimaf nuima gmler-awr nae, mirnan keuvni saqlaq ma ardeuv aer mir-a lawq. Heugar jawr-eu tiqnav nav aqma yawbuir bae oe ma laer noeqcaev taq-eu jawr ma lor, aqlaf tiqpov sheuqgawr naeqlaf-aer lawq. Yawmyaq ngar, yawmyaq ngar. Aerkhawf ni maqbaf gur-eu deuq par myaq jeq ngar siq-aer lawq. Irnov ba naqliq smq mr laf-anr bae, tiqpov parya caev mr haw-eu jeq ngaq siq. Teumirnae aqli deuq-or, teumirnae aqduimaf tersar lawq lof-aer, aqyawfmaf nuima lafkhoer bae maqnoeq caev puq-eu tiqjeq paq jav-ar paq. Ngar ir peuq nga laq, maqir peuq nga laq laer, aqma yawbui aqgeu jeq laer aerlaf teu laer siqnya mawf-eu ngeur nar khawf ni kuirtof ya ciqdov lef-awr nae ya oekeuv-a. Aqmeq. Aqjox ghae lawr maqsiq laer aer jawr nae nuinoeq lafkhoer tae noeqnoeq jawr nae aqpyeuf-aer nya dur-aer lawq. Shar ya-aer lawq. Yawqjeq-aer navluf mrnya sharnya maqaer, yawqjeq-aer navluf ghaqler nya khoer-aq, ghaqler-a jeq de-aer lawq. Aqmeq. Teumirnae nawr ir ma laer maqir-aer teu-aq, nuinoeq lafkhoer nae yanoeq taef-a. Teumirnae aer lawq, aqgar aqma-euq yawbui heu lafkhoer bae, aqduimaf tersar lawq lof-aer guiqlanq shar ma. Hawr nae zaqguq lo, yawbui aer lawq, oeqshiq shiq bala bae aer lawq. Hawr nae aqduimaf-euq zaqdeuq maqaer lawq, aqyawfmaf jir aer lawq, yawqpaw yawq bae, miqghaq zir navmaqtser-a heugar bae jawrduq-eu tsanr oe-awr nae, Miqyaer jawr paw sheuqkhof laf nar, heunav taf-aer pyeuf-eu tiqjeq par jav mae aer lawq. Teumirnae haqgar jir jawrjir-euq yawbui aer lawq, lavcoeq lar-eu ghawqmya jeq jav. Hawr nae gar smr siq siq bala-anr bae jawrjir yawbui teu khawf ni yamr yasar jeq ghawqmya jeq jav. Laeqhmq gar nae yawnyir tiqjeq nae laeqhmq gar nae aer lawq, arsaq saq ngae keuvni. Teumirnae aqduimaf heudeuq-eu gharduq guiqlanq sharlar ma. Heugar jawr nae เจ้าหน้าที่ saqlaqma deuq maqaer, yaerbof jawryaq deuq maqaer, zaqdeuq maqaer lawq, heugar jawr nae jawrduq jawryar laeqhmq gar maqaer lawq, jawrjir yawbui heu lafkhoer bae yawmuiq jeq bidov lar paq-aer yawqjeq navluf khoertav bae Miqyaer laeqhmq taq-eu mae. Aqmeq. Teumirnae tersar lawq lawr guiqlanq sharlar kar-eu. Ghovshaw gar nya Aqda Miqyaer-awr, haeq nawq-eu tsawrmyanr jav teuq ma. Aqda Miqyaer-or, haeq gar jawr-eu nawq-euq zaqmiq, haeq Miqyaer-awr, haeq gar aqma yawbui heu lafkhoer khawf ni maqkeuv lar-eu minav-aer nae Aqda Miqyaer-awr, nawr laeqhmq taq-eu mae. Aqda Miqyaer-or, teumirnae haeq gar jawr-eu tiqghaq navnav jir, Miqyaer-awr, maqnoeq tsaev peuq ni jawr-eu ngeur nar khawf ni, Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr ghoer nae aqyawfmaf noeq tsaev peuq lar nyani gharduq Miqyaer-euq nawq lafkhoer anaeq ma. Miqyaer-awr, haeq aqyawfmaf yawqha yawqha-euq nuima lafkhoer-awr nae ghaqler nyani gharduq Miqyaer-euq nawq lafkhoer anaeq ma de. Haeq gar tanqpaef tanqpav-euq zaqmiq aer lof-aer, aqyawfmaf-euq nuima-euq lafkhoer nae tanqpaef dovlef lar nae, Miqyaer-euq ghaqler nyani gharduq Miqyaer nawq lafkhoer anaeq ma. Haeq zaqdeuq oeqshiq shiq bala lafkhoer bae zaqguq yawbui heu khawf ni, Miqyaer-euq nawq lafkhoer anaeq ma de. Miqyaer-euq zaq tiq ghaq yawnyir tiq ghaq nae, Miqyaer-euq nawq-euq jawr paw ghoflar-eu mae. Miqyaer-euq aqyawfmaf nawq-anr janlar-eu gar, nawq-euq jawr paw nawq-anr ngaeq-aer dzaeq ngaeq-aer can tae lar-eu gar, ngaq ha zaqmawr ma laer noeqtmq ma. Aqda Miqyaer-or, teumirnae aqma yawbui maqaer, zaqguq yawbui maqaer, Miqyaer-euq nawq lafkhoer anaeq ma. Miqyaer-awr, haeq gar jawrjir-euq yawbui heu khawf ni, Miqyaer-awr, yamr yasar jeq ghawqmya jeq jav. Aerlof-aer khawf ni, Miqyaer-awr, ngaq ha nawq-anr ghaq-anr ghoe ma, nawq-anr ghoe ma, nawq-anr ghoe nar maqpyeufler nya-ar tiqjeq maqjav. Teumirnae Aqda Miqyaer-or, ngaq ha yamr yasar-euq yawnyir tiqjeq-awr nae ghaq lof-eu ngeur nar khawf ni, Miqyaer-awr, aqyawfmaf lof-eu mawf-eu jeq-anr nawr hawmawr nae nawr dawqlanq naeq lawr siq. Haeq gar jawr-eu Miqyaer-or, ngaq ha jawrduq, nawq-eu jawrduq jawryar heu tsanr ya lavsav lar ghae ngae khawf ni, Miqyaer-awr, ngaq ha khoertav khawf ni nawr ghaq bifnaeq laf lawr siq de. Miqyaer-awr, haeq gar aqma yawbui maqaer, zaqguq yawbui maqaer, Miqyaer-awr, haeq gar jawrjir yawbui heudeuq yawqjeq navluf khoertav bae nawq-anr ghoe ma de. Yawqjeq navluf Aqda Miqyaer-euq nawq lafkhoer anaeq ma. Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr nawq shar-eu ma. Aqduimaf dawqshar-eu lawr lawr tiqbymr par shar lar maqsiq. Shaq tersar naq ngae, miqdzer-anr bae ya mae, ngar taelar-euq ma. Nawr nuima tsaqni, poer-awr nae geur-eu jeq, ngar nawr lawrnaeq ma. Ngar nuima nawr lawrnaeq ma. Shardawq nar maqsher poer-eu jeq, nawr ngar nuima zaq mawf mae. Nawr mawrlar gar taef haw maqngeur, ngar lafkhoer haw-anr le-awq nae, ngar nuima hawmawr luf-eu mae. Ngar nawr aqdir uqduq tsanr nuima nae, shiqpoer shiqgor nae, shiqheu shiqmawr ma Yeqsur. Ngar nawr ngaer-euq iqbax pyaeqnaeq laf, nawq taef shiqgor nae, shiqheu shiqmawr ma Yeqsur. Yawbur jawr jeq-eu Sanqpaq khoertav Sanqpaq, nawr yawhuiq-awr muiq-eu mae. Ngar nuima saflar, ngar khaqdaev keuv keuvni, nawr taef uqduq tsanr ma. Ngar nuima nawr lawrnaeq ma. Ngar nuima nawr lawrnaeq ma. Shardawq nar maqsher poer-eu jeq, nawr ngar nuima zaq mawf mae. Nawr mawrlar gar taef haw maqngeur, ngar lafkhoer haw-anr le-awq nae, ngar nuima hawmawr luf-eu mae. Ngar nawr aqdir uqduq tsanr nuima nae, shiqpoer shiqgor nae, shiqheu shiqmawr ma Yeqsur. Ngar nawr ngaer-euq iqbax pyaeqnaeq laf, nawq taef shiqgor nae, shiqheu shiqmawr ma Yeqsur. Ngar nawr aqdir uqduq tsanr nuima nae, shiqpoer shiqgor nae, shiqheu shiqmawr ma Yeqsur. Ngar nawr ngaer-euq iqbax pyaeqnaeq laf, nawq taef shiqgor nae, shiqheu shiqmawr ma Yeqsur. Nawq taef shiqgor nae, shiqheu shiqmawr ma Yeqsur. Miqyaer-or hae, nawr-aq muiqgar nae-a. Ngaq ha jaceuq-eu mirnae Miqyaer-or nawr huiq-eu maqngeur-a. Aerlawr khawfni nawr huiq-eu mirnae ngaq ha nawq-anr jaceuq-eu ma. Miqyaer-or hae, nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq-eu ma. Miqyaer-or yawmyaq pov Miqyaer-or ngaq ha nawq-anr byaer-awr nae, Miqyaer-or nuijeq-anr bae cawqnyawq yir laer ghae lof ngae tiqjawr, aqmyanluf nawq-eu dawq ngaq ha zagaq ngae, nawq-eu jawr paw bi of, nawq-eu jawr paw sheuqkhof laf-eu mirnae nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq-eu ma. Miqyaer-or mirtsaq khoertav nae-aq, nawq-eu gar za mr-awr, lafzaq baf-awr nawq-eu maeqnan cantae lof-aer poeq-eu tiqjeq maqjav. Teumirnae Miqyaer-or laqkhaq caer nya, nuikhanr shir nya, nawq-eu zaq yapyeuf lar-euq mirnae, nymq-mr dawqcar heu bymr nganr cae-anr bae, guitar hawr nae, beat hawr nae kawv maqdae ni, aqduimaf aqlaf bafgor-awr nae, aqlawq lawq laer tiqpawf ba shar lar maqsiq. Ngar nawr ngar dir uqduq tanr nuima nae, Shiqpoeq shiqgor nae ciqhuiq ciqmanr ma, Yeqsur, ngar nawr ngaer-eu iqbax pyaeqnaeq laf. Nawq taef ciqgor nae ciqhuiq ciqmanr ma, Yeqsur, ngar nawr ngar dir uqduq tanqnymr ma nae ciqpoeq ciqgor nae ciqhuiq ciqmanr ma, Yeqsur, ngar nawr ngaer-eu iqbax pyaeqnaeq laf. Nawq taef ciqgor nae ciqhuiq ciqmanr ma, Yeqsur. Nawq taef ciqgor nae ciqhuiq ciqmanr ma, Yeqsur. Ghawqshaq garma Aqda Miqyaer-or, nawq guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-or, ngaq ha nawq-anr taef ciqgor nae nawq-anr taef ciqhuiq ciqmanr ma. Miqyaer-or, guiqlanq huiqma de, ngamaf-anr ghawqshaq gaqnaeq laf-eu, aqma tserler ni ngamaf-anr ghawqshaq gaqnaeq laf-eu guiqlanq huiqma. Miqyaer-or, haeq nymrshawq khawf tiq yamq ngamaf yaerbof yaerdawq yawqha-anr nae ngamaf maeqlar ghaq saqlaq lof gharduq khawfni Yeqsur tsawrmyanr mawf nae guiqlanq bif ma. Teumirnae heu nae nar, danqbae-awr nae ghanrcae siqsaq ngae keuvni nawq lafkhoer anaeq ma laer dawqtawvluf Sanqpaq Miqyaer guiqlanq shar-eu ma. Aqyuif lafkawv taef-aer jaceuq kar-eu. Nymq nar khawfni saqlaq lof-anr bae, lafkawv taef-awr nae hageuf kar-eu. Uqshawq paw laqkhaq caer-awq. Laqkhaq caer ma laq? Maqcaer-eu deuq khawf laqkhaq caer ma laer noeqtsaev-awq. Aqmeq. Khoerjeq laqkhaq caer-eu teughaq nuitsaev bif-eu jeq pyeuf-a. Khoerjeq laqkhaq maqcaer nar khawfni-eu khoer ngar laqkhaq maqcaer laer noeq-eu mirnae laqkhaq maqcaer nya. Aerkhawf laqkhaq caer ma laer noeqtsaev nar laqkhaq caer nya mae. Aqmeq. Ngar aer sher, laqkhaq caer ma laer noeqtsaev-awr nae, aqmyanluf laqkhaq caer ma. Pirlirpiv deuvma 4 deuvzaq 4 aqjox aer-a laer, aqmyanluf Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer-awq. Ngar tiqpov paraer naeq nya. Aqmyanluf laqkhaq caer-awq. Aqmeq. Mrshawq yawmuiq mae laq? Saqlaq argaq hawr-eu saqlaqma miqjmq lardav-awr nae ghaq biflar-euq mrshawq, arlawq, aqcawq mae naqliq shif laf-eu nar, arlawq, aqcawq-anr taef aernaeq-eu de. Ngar uqcif paw armyan keuv khawf jawrcoer. Aerkhawf uqshawq paw-aq, arcuiv yawshaq nya le. Yawnan navluf, yawnan navluf nan-anr nae nanrma jeq ghae dovlar-eu taeq-eu maqsiq. Nar aqma ghaq uqshawq paw-aq, naqliq 4 laf nar yawdaef-a. Aerkhawf naqliq aqma-anr taq aernaeq de, ngar heulof-aer-a laer de. Naqliq 9 laf keuvlar nar Kalizaq maqpar pyeuf-eu ka. Nar ngaq-anr jeq aer lar ngar heulof-aer naeq le. Nawr naqliq 9 laf uqcif paw lar, uqcif paw naqliq 9 laf khawflar nar Kalizaq maqpar ngeur-a le nawr-a aernar, nawr jir ngeur mae-a. Uqshawq paw naqliq 7 laf maqkeuv lar, khoer-aq Kalizaq maqpyeuf lar nawr laer. Arlawq yawmuiq paq-aer noeqganr lar-awr noeqbeur lar-awr Miqyaer maqjaceuq-eu siq khoer-a. Arlawq teumirnae teu yawmuiq yawdoer lar maqngeur-eu beugar nga lawr arlawq. Teumirnae tiqghaq tirghaq ya ghovshaw nya nya de. Teumirnae aqma ngaq-anr ghovshaw naeqlaf. Ngar khawf aqma-anr ghovshaw-eu laer laejae luf ma. Arlawq teumirnae, de teumirnae, laer khoerjeq uqshawq paw, khoerjeq uqcif paw armyan khawf jawrcoer nae uqshawq paw maq turlar-eu yawshaq ngaq nae tsaq armyaq ghaq jawr le. Ghaqnyir laer jeq, myaq ghaq jawr nga arlawq. Ngaq-anr ghovshaw nga ma, ngaq-anr ghovshaw-eu myaq ghaq jawr nga. Nar, aerkhawf ni khoerjeq uqcif paw maqjawr coer ni uqshawq yawnaf-aer turlar armyaq ghaq jawr-ir nawq ma. Awr, Teudeuq myaq dzaeq-eu jeq nga jeq. Maqdur ler-eu teu, yawdoer maqngeur-a de. Khoerjeq lawr, aqlizaq aqnyaf yawzaq-anr ngae zaq cu ngae lawr. Uqcif paw-aq, ngar haw naeq le. Aerkhawf uqshawq paw-aq aqma tur naeqlaf-eu mirnae, aerma, teu aqgar kawv maqjav. Arlawq teumirnae, arlawq mr yar ngaeq daeqbir-eu aqjeq khawfni-euq nar teumirnae, teu-aq maqdur ler-eu jeq pyeuf nga lawr arlawq. Haeq khoerjeq maeqhu paw maqir minav-aer-euq, haeq gar saqpar saeqghawv tsov arbar cuiv bi haw le. Mrshawq zawr muiq mya khoerjeq, saqlaq argaq maeq-eu yawmuiq mya laq? Irjirtuv tsawrhaq-anr khaeq-awr khav-eu smr jeq aer-a arlawq. 10 jeq awq nga ngaer ngaq, noeqtaq nga noeqtaq nga, nawmaf narhaq nga la laer, 10 mr haw ma lawr. Ok, nar khaeq-awr khav-eu 10 jeq khoer aqjeq jeq-a laer noeqtaq jir maeq arlawq. Khoer-aq, Miqyaer nae Irsaqleqlav tsawrhaq-anr kakhof-eu laer, Irjirtuv tsawrhaq-anr yarkhaq dar-eu 10 jeq nga. Arlawq, Irjirtuv-euq Miqyaer-anr ghaqler-eu 10 jeq. Arlawq, teumyav maqtser par jawr-a siq, aqyawfmaf Miqyaer. Aerkhawf ni-eu yawqmaf ma-aer yawhuiq huiq-aer, aqyawfmaf Miqyaer laer aer sawr taq-awr nae uqduq tanq-eu aqdui-euq Miqyaer-aq, Miqyaer dawqtawvluf-anr ghaqler-eu Miqyaer mae. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur-aq aer sher. Sanqpaq deuq-eu Sanqpaq pyeuf-awr, Miqyaer deuq-eu Miqyaer mae. Ghaqler-eu Miqyaer mae. Haleluya. Ok, aer sher, khoerjeq Miqyaer nae yarkhaq dar-eu khoerjeq laf aqjeq mirnae aernar, dov-ir-eu sanqbof teu 13 jeq ya aer nya, 30 jeq ya aer nya aer khoer, tif teu beu, Irjirtuv-anr yarkhaq dar-eu 10 jeq nyiq jeq tiqjeq aqjeq-a. Arcuiv aermawr naeq nya hae. Irjirtuv tsawrhaq Miqyaer-euq tsawrhaq pyeuflarni 10 jeq bif-a. Lafkhawf tiqpov taev naeq sher, zanrdawq khofdawq tserdawq laer tiq ghaq paq aer nya de. Teu-aq khoerjeq lawr, kakhof-eu gharduq khaeq-eu 10 jeq. Miqyaer-euq tsawrhaq bipyeuf larni gharduq zanrdawq khofdawq tserdawq hawr-eu Miqyaer, Irsaqleqlav tsawrhaq-euq Miqyaer pyeufle-eu gharduq saqpar saeqghawv-anr taf-eu 10 jeq laer. Ok, nymr pov-aq, haegar Miqyaer nae Irjirtuv tsawrhaq-anr khaeq-eu 10 jeq tif aqjeq laer. Shiq ircuf pyeuf-ir maqngeur de, ircuf shiq pyeuf-ir-a lawq. Ok, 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 nyiq jeq tiqjeq lawr. Khaqpaq Miqyaer bidov lar mae-a lawq. Ok, smr jeq tiqjeq lawr. Buqsar maeqhu aqjeq camq. Tsargawq laer khawf aer-awr, pawqter laer khawf aer-awr. Nar, oeq jeq tiqjeq, buqsar bidov lar-euq mae. Nar, ngaq jeq tiqjeq lawr. Jeqshir bishir-euq mae. Nar, kof jeq tiqjeq lawr. Shaqciq biciq lar-eu, ok, shif jeq tiqjeq lawr. Uqyaer arsiq bi gale-euq mae. Khoerjeq aqnyir maer lafkhawf tiqpov taev naeq caer gar maeqshi jawr paw jawr nae, ni ให้คะแนนเต็มไปเลย Maqngeur nar hawhawr ngaeq ma. Guiqma hawhawr ngaeq khawf ni boftaq nar yawmuiq taef. Aqmeq. Ok, nar aerkhawf nymr pov-aq maqbi hawni bi aer le khoerjeq lawr. Khaeq-awr khav-eu teu-aq, Irjirtuv-anr khaeqnaeq-eu lof-aer iqnan Miqyaer aqdui-anr kakhof-eu laer tiqpov nav aqdui shiq shaqjir-anr jir coeq lar de, aqdui-anr bibuq-ir laer lawr. Aqmeq. Nar, aqdui-anr kakhof mawf mae. Nar Miqyaer yawqjeq navluf Miqyaer-anr ghaqler mae. Nar, aqdui Miqyaer-euq tsawrhaq pyeuflarni zanrdawq khofdawq tserdawq teu-aq, nuideuq Miqyaer-euq dawq dawqtawvluf-eu danzar laer aermawf nga arlawq. Mirnae ok, zanrdawq khofdawq tserdawq tiqkawv lof aer ma. Aqjeq jeq-aq, ardanq baedawq Miqyaer aer-eu ma. Ngar maqngeur nar Miqyaer nuighaq taqbi jawr. Nyiq dawq tiqdawq Miqyaer aer-eu, tanqpanq aqma mawrkawr nawr taq taev, uqduq khawf taq tanq, Smr dawq tiq dawq Miqyaer aer-eu, Miqyaer-euq tsawrmyanr yaeqbawq saerlu-aer taq-aer ni ghaq. Oeq dawq tiq dawq Miqyaer aer-eu, Jawrnan ngae nan-aq, nanmuiq nanjaq arnan mae laer nawr noeqtaq-awq. Ngaq dawq tiq dawq Miqyaer aer-eu, Nawqma nawqda-anr yawzeu baw-awq. Kof dawq tiq dawq Miqyaer aer-eu, Tsawrhaq-anr taq lavsaef. Shif dawq tiq dawq Miqyaer aer-eu, Nawr aqcawq miqzaq yozanq-anr taq banq taq joe. Yaef dawq tiq dawq Miqyaer aer-eu, Nawr aqcawq myawq-anr taq khoeq. Ghoeq dawq tiq dawq Miqyaer aer-eu, Nawr maqtsaq maqdawr-eu tsawrkaq taq geuf. Maqngeur gar ngeur-a laer taq aer. Ngeur gar maqngeur-a laer khawf taq aer. Khoertav-anr dzaeq nar jaqmyawf myawf-eu mae. Khoertav-anr dzaeq nar jaqmyawf myawf-eu mae. Jaq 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 jaqmyawf taq myawf. Tser dawq tiq dawq Miqyaer aer-eu, Nawr aqcawq kharjawr kharjav-eu jeq-anr maeqjuir taq juir. Aqmeq. Aernya mir-a lawq. Tiq ghaq tiqpov-aer yanyae lar yacar lar laer aernaeq mae-aq nga-euq. Maqaer-a laq. Khoerjeq maqngeur nar, aqcawq mawr gar maqnyae saq nar, yawqha taef-aer jawr nae garnyir kuv jawr nae khawf nyae ler de. Aernya lar, aernya lar. Khoerjeq, zanrdawq khofdawq tser dawq ya aer nya nga lawr. Khaeq-awr khav-awr nae kakhof-eu gharduq khaeq-awr khav-eu tser jeq taef-aer maqngeur. Miqyaer-euq tsawrhaq pyeuflarni zanrdawq khofdawq tser dawq hawr-eu, Miqyaer, aqyawf-euq tsawrhaq-euq Miqyaer pyeufle-eu gharduq, haeq saqpar saeqghawv-anr taf-eu tser jeq-anr khawfni Miqyaer nae bifnaeq laf-a arlawq. Haeq gar yawjeq maqjeq haw ma de. Heu-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq bawrtsanq bawrdanr can ngae, aqyawfmaf arlawq, saeqghawv ghawv ghawv-aer, saeqghawv pu maqngeur nar, guirmaf naqduq aer sher. Pu heulof tsov ngae arlawq, nar saqpar saeqghawv tsov-eu garkawv haeq teughaq jeq nga. Guiqshuir lawrduq arlawq, nar guiqshuir lawrduq-anr nae le ghae nar teughaq jeq nga. Guiqshuir saerbyaer arlawq, nar guiqshuir saerbyaer nae urler nar khoerjeq saqpar saeqghawv laer aer-eu teu-aq, arlawq haeq gar saqpar armyav kanr yajoe-a laer yadzae kaq laer. Or, ngar laf-anr haw-eu jeq-a. Oeq kanr-a arlawq, oeq kanr dzae kaq-awr nae-euq tsov-eu jeq pyeuf-eu mae nar, laer ur ngae tiqjawr yawshawr lawv aer sher. Yawshawr lawv. Arcar paw aqjeq jav nga. Tsirkhmq dofdav duq nar armar paw aqjeq jav. Lawrdzar kaqmur hawq jeq nar, khoerjeq maeqshi paw dawrcoer jav khoer aqjeq nga. Yawshawr dofdamq-eu jeq. Yawshawr dofdamq duq nar teu-aq, yawshawr lawv-anr mae arlawq. Nar teugar nyiq pav-aer tawqpav taq-euq gar nae le-anr ghae nar, aqjeq laer kur-a laer shawr duidui lawr-anr, dawqma sarjax bawqkeuv nar, hawqpymq-anr aqjeq laer kur-a laer, ghawqshaq gaq-eu nuirmanq, ghawqshaq gaq-eu nuirmanq laer kur-a arlawq de. Teu, aqduimaf aqjeq mirnae-euq saqpar saeqghawv-euq garkawv dzawle laer aernar, saqpar saeqghawv-euq garkawv ngaeq-aer dzaw nar, Yeqsur-euq garkawv ngaeq-aer ghovshaw dzaeqlar. Yeqsur-anr noeqpoeq nya dzaeqlar lawr, noeqmuiq nya dzaeqlar lawr, Yeqsur-anr jaceuq nya dzaeqlar lawr. Aqmeq. Haeq ngar narhaq nya, Miqyaer mqbae mirbaebae-euq garkawv yaerbof lafkhoer deuvma armyav deuvbof-anr taq laer. Nyiq deuv taef-a, deuvma nyiq deuv. Nar saqpar saeqghawv-eu garkawv-anr tafler-awr nae, yaerbof lafkhoer deuvma armyav deuvbof-anr taq laer. 50 deuv, deuvma 50 deuvbof-anr taq de. Teu maqyaef-aer maryaef-aer pyeuf dur lor. Maqngeur-a, maqngeur-a. Mqmir nanrma bala mirtsaq tanqkhawr heu-aq, tsawrhaq-euq jawrduq nga. Aerkhawf, saqpar saeqghawv teu-aq, Miqyaer-euq jawrduq nga. Aqmeq. Teumirnae, tsawrhaq-euq jawrduq navmaqtser, Miqyaer-euq jawrduq-aq arcuiv poeqdzaeq dur lor. huiqdzaeq dur lor. Aqmeq. Teumirnae, de khoerjeq arcuiv-aq yawshaq mae. Aqdui aqkaqzaq ghanrcae maqsiq ngar jan-aq, dzawbae bae-eu pov lawnmr-aq maqngeur paq. Aerkhawf dzaw taq-eu ghawqmyani maqjawr-eu jeq-a. Nar teumirnae tiqdzerdzaq aernar, aqduimaf gharduq-aq yawshaq mae. Aerkhawf yawshaq khawf Miqyaer maeqnaeq laf-eu mirnae, yawawq jeq bipyeuf larluf mae. Aqmeq. Yeqsur-anr ghovshaw nya dzaeq-awr, Yeqsur-anr uqduq tanq nya dzaeq-anr, Yeqsur-anr noeqpoeq nya dzaeqlar-eu, bi noeqpoeq nya dzaeqlar-eu jeq pyeuf-eu mae arlawq de. Teumirnae, ok, narhaq ma. Awqsoer-aq, kakhof-eu gharduq Irjirtuv tsawrhaq-anr khaeq-eu 10 jeq khawf aernya-awr, zanrdawq khofdawq 10 dawq khawf aernya-awr, nymr pov-aq, Miqyaer-euq nymr tsov-eu gar tafler nae, Miqyaer-euq nymr tafler-awr nae 10 jeq khoer aqjeq jeq-a laer ardanq bae jeq aqjeq-a laer? Saqpar yarkmr, ok, nar nyiq jeq tiqjeq lawr. Guiqshuir lawrduq nar smr jeq tiqjeq lawr. Guiqshuir saerbyaer nar oeq jeq tiqjeq lawr. Saqpar saefghawv de, saqpar saefghawv nymr teu nymr aer ma, Miqyaer-euq nymr teu nymr. Armyav lawv baw-aq, nyiq lawv ardanq bae lawv aqjeq laer kur-aq? Yawshawr lawv nyiq lawv tiq lawv aqjeq laer kur-aq? Shawr duidui-eu lawv. Nar ur baebae ler ngae-aq, yawshawr lawv-anr urler ngae arcar paw aqjeq jav? Tsirkhmq dofdav duq nar armar paw aqjeq jav? Lawrdzar kaqmur hawqjeq nar maeqshi paw nyiq pav-aer lawr. Yawshawr dofdav mr-eu, yawshawr jeq dofdav mr duq khoernar, aqdui Miqyaer-anr jaceuq gar guiqlanq shar gar aermawf-aq de khoerjeq. Teumirnae haeq khoerjeq, tsirkhmq khoernar yawshawr saflar-eu baoq-anr aermawf-aq, nar kaqmur teu nar Miqyaer-euq dawq-anr aermawf-aq. Teumirnae aqdui guiqlanq shar dawq teu, uqcif nanqghanr guiqlanq shar nawq uqduq tanq ma. Uqcif nanqghanr guiqlanq shar nawq uqduq tanq ma. Nawq taef uqduq tanq geur-awr, nawq taef uqduq tanq tsaq mae. Yawqjeq nar nawq nae oe-awr nae, yawqjeq nar nawq-eu gharduq mae. Yawshaef khanqsaer nawq-eu mae. Aqmeq. Teumirnae yawshawr jeq dofdamq duq nar, yawshawr jeq dofdamq duq-eu maeqhu maeqshi paw aqjeq jav? Lawqkaq tawqpav yaef jeq tiqjeq arlawq, yaef jeq tiqjeq. Lawqkaq tawqpav-eu khoer-aq, larghov pyeuf nga. Miqyaer-euq nuirmanq-anr le-eu nar, Sanqpaq Yeqsur aer mae, ngar larghov ma laer. Teumirnae larghov nae yaef jeq tiqjeq urler nar, lafkhoer paw shawr duidui lawq-anr aqjeq jav laer. Dawqma sarjax bawqkeuv. Dawqma sarjax bawqkeuv. Nar teu-aq ghoeq jeq tiqjeq nga. Dawqma sarjax bawqkeuv lafkhoer aqjeq jeq anr laer. Aqlo gawqyoeq. Aqlo gawqyoeq. Maqnav arsiq. Maqnav arsiq, maqnav kaqmur arlawq cawqcur nar lawr. Zanrdawq khofdawq 10 dawq. Zanrdawq khofdawq 10 dawq boftaq-eu khaqlo terbyaf, armyav byaf? Nyiq byaf. Nyiq byaf nar, 10 jeq tiqjeq aqjeq-a? Ghawqshaq gaq-eu nuirmanq. Ghawqshaq gaq-eu nuirmanq nar, khawqpyuq mawr heugar aer-eu mae arlawq. Daef khoerjeq mirnan heugar gui ma. Nar haeqgar iqnan ya ir jir-a arlawq, haeqgar ir jir nya nga. Haeqgar sanqbof pyawq armyav mae. Saqpar saeqghawv-anr tafler-awr nae, arlawq, sanqbof pyawq 29-anr de, sanqbof-anr hawghae ma de, sanqbof-anr hawghae ma de, sanqbof pyawq 29, aqjeq garkawv nga. Saqpar saeqghawv-anr dzaekaq-eu saqpar, dzaekaq-eu saqpar la, joekaq-eu saqpar la laer khawf kur nya taef-a de. Ok. Mawr ma laq, mawr nar tiqkawv lof-aer gui ghae ma de. Maeqhu paw ardanq bae-eu dawq aqjeq laer aertaq nga. Pyur nae janr-euq zeudanr-eu-aq, saqpar saeqghawv-euq dawqpaeq pyeuf-awr, terbyaf saqpar saeqghawv-euq mawrkawr hawr-eu kavpyawr pyeuf-eu uqtaf, saqpar saeqghawv-anr dzaekaq-eu saqpar parma, saqpar saeqghawv-euq nymrmq pyeuf-eu mae. Teumirnae khoerjeq maqngeur nar heugar heu piqtaeq ma de. Heu piqtaeq-awr nae khoerjeq heugar miqdzaq tiqpov pannaeq laf sher laf taf. Ngaq-eu nuima, ngaq-eu nuima aer mae, ngaq myavnuiv maqmawr lar nya pyeuf-ir-awq. Ngar maqmawq-ir garni le arlawq. Nar, ngar guiqlanq bishar ngae ngaq myavnuiv gharduq bishar dzaeqle nga. Nar, guiqlanq tiq huiq-aer Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma, Christmas janr ngae lawr. Christmas janr ngae, saqkanr bishir cae cae naeqlaf mr nga laq. Nawmaf aqsur aq mawr-iq. Ngar tirsawq-anr za le de. Or, haleluya. Or, khoer-aq pyur armur-anr sae za lof-aer nuima tmqjawv jav nya nawr khoer, ngaq-anr laf-aer khoer za nga laer lafsawq tiq ghaq tiqjeq maqbif naeqlaf. Aerkhawf ngar yawqhar yawqha bif-eu. Nar teumirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma, guiqlanq shardawq narhaq naeqlaf nga laer. Aqmeq. Aqjeq mirnae nar haeq gar computer maeqshi jawr nae-euq tiqnan ghoeq laf tser laf laer ya zmq-eu mirnae, arlawq nar heulof janaeq nya laer, aqbur saqlaqma-eu niqniq-eu aqda arlawq, khoerjeq ngaq-euq ghoer cawq, khoerjeq ardov jawqghoer gar maqlir pav kawq-awr jawr khoerghaq aqyawf jir haw le jeq, aqyawf jir haw nae ngar shir anr nya nga laer lafkhawr par taev naeqlaf-iq jeq nawr. Haleluya. Dae khoerjeq aqbur niqniq cawq yurbaw ngae arcuiv nuima maqsar ni heulof jav yaf-iq. Aerkhawf ni nyiq ma haeq ngar gaqmya dov de, ngar maqnoeq doer de laer byarcuf naeq nya laer, khoerpov byarcuf naeq-eu aqyawf nuima-anr tmqjawv ni ghaelar nya jeq. Nar khoermirnae heulof dawqmuiq par ngaeqnaeq laf mirnae caev maf-anr aqyawf yawsar maqdov nga laer bar caev maf-anr khawf par sheuqhaq naeq-ir mae. Aer ghofler mae laf bo-aer mae. Ghofler nga, muiqlar taef-a. Haleluya. Nar, aerma khoerjeq maeqhu paw par cawq davlef-awr nae, or, khoer paw le nar de, ngar tiqpov heugar bi dae naq-euq beu, bi dae naq-awr nae-euq, or, heugar lof-eu khoerghaq aqyawfmaf-euq daqnoq jeq nga lawr. Lof-awr nae arnavni-euq janrnya, arnavni nya maqsiq-aer lafghaq ghaq taq-awr nae-euq, maeqcawr ghoeq ghoe-aer yakhawq dawr-eu aer beu. Aqyawf tiqpov taef-aer daeflaeq, nawmaf lawr nawr janrnya jeq mya deuq. Maeqcawr ghoeq ghoe-aer yakhawq dawr-eu aer de aqyawf tiq yamq de. Khoerlof janr dur-aer nae maqjanr nya. Nar aqdiq naq taq-awr nae arlawr aqyawfmaf yawkaq baf laer ngaq-anr maqghov lar beu ma, dawq ngaeq lar nar zawrguv nya ngaq-anr mr tanr tanr ngaeq mirnae lawr. Nar aqyawfmaf jawr ngaeq nga nar, diq ma maqshir beu, khov maqshir taef-a laer ha le. Nar ngaq uvlar nga, diq ngae maqshir nar khov ngae shir taef-a laer uvlar beu. Arlawr, teu nar nar laeq-a laf le-eu nga jeq, mr banq gar aer-eu mir-a. Diq ma maqshir nar khov maqshir taef-a laer aerlar nya. Uvlar mirnae, guv saef taq-awr nae, nar, khoerjeq, ni aqda ngaeqcawq-awr nae ngaeqcawq nga. Zadaef zadaef laer, bi le naeqlaf mr nga, zadaef zadaef-a laer arlawr. Nar, khoer aqyawfmaf bav khoer maqguv khawf ghaq lawq hawr nga. Diq ma khov ma laer aer maqngeur lawq hawr nga siqlar ngae-a. Diq ma aernar aqjeq laer-a laer heugar laer aer laer maqnga laf taq-awq. Diq ma maqshir aernar, shir maqshir gar maqngeur, jav maqjav gar aer nga jeq lawq. Diq ma maqshir bur aernar heugar maqjav nga. Khov ma shir taef-a, khov ma laer aer-eu maqngeur nga. Hawq khoergar laer nga, khoergar jav mae laer aer-a jeq lawq. Teudawq lan nar za dzaw za taq-anr nae, par diq par khov lar khawf ma teu nar nar maqpar guv ma, aqmeq. Nar khoer-aq ardov jeq burni ni aqda nae ngaeqcawq-awr nae laer, yale tsaev-euq ma lawr. Aqjeq ja gar nae ja dov ghae-a. Ngaq myavnuiv ja gar nae ja dov ghae le. Myavnuiv yawmuiq mae, nymr pov-aq par gui nya lar taef-a uqshoe ngaq myavnuiv tiqkhaeq cawv-ir nya laer dur-eu. Aer ma, maqsiq, maqbi khaeq, aqsur ghaq khaeq mawf-a nga, miqdzaq pi tae naeq lar nae. Haleluya! Teumirnae khoerjeq saqpar saeqghawv tsov-eu teu lawr, dawqpaeq-anr zeur danr danr aqjeq nae danr-aq laer, pyur nae danr-eu teu aqjeq laer aermawf-a laer, zeur khof-eu aqsur aqjeq-anr toeqmaeq-a pyur teu. Sanqpaq Yeqsur-anr toeqmaeq mawf-a. Aqyawf arpoeq bif-awr nae zeur khof naeqlaf-eu mirnae, kakhof naeqlaf-eu mae. Aqmeq. Teumirnae aqyawf nae kakhof laf-eu mirnae aqduimaf daefzir heu mirtsaq-anr maqya panq ya de. Nar terbyaf teu aernar, aqyawf-euq daefzir khawfni terbyaf pyeufle mae. Arlawq, aqyawf daefzir terbyaf pyeufle-awr nae aqduimaf-anr jir terbyaf bipyeuf naeqlaf. Terbyaf teudeuq-aq, oeq khawr oeq baw aernar, oeq coer jawr-eu, 48, 48 taf khoer arlawq, dawqtsuif jav-awr nae zaqlanr oeq coer oeq pyawq-awr jawr tiqpyawq-anr 12 byaf aernar, zaqlanr deuq ghaqkhaer deuq laer aermawf-a arlawq. Nar, terbyaf teu taef-aer maqngeur nar, nymr pov-aq saqpar laftav joeqshmr khoer lawr. Aqde, heu khawf Sanqpaq Yeqsur-anr toeqmaeq mawf-eu mae arlawq. Oke, gar e tiqkawv lof gui ma, e de. Saqpar saeqghawv-anr dzaekaq-eu saqpar parma oeq kanr nae yadzae kaq-eu mae. Hae, maqhaw ni aer sher, mirnan aer maqnga, oeq kanr khoer aqjeq jeq-a laer, aqjeq jeq nae janr-a laer mirnan gui maqlawr. Sheqshaq saqpar, cifmyaef-eu bawkhov saqpar nar lawr. Yawr aqbuq-eu bawkhov saqpar nar lawr. Mawrner bawkhov saqpar laer khawf aqdui ghovshaw yaw-awq paq-aer heulof-aer aer ma de. Hae, tiq tiqkawv lof gui ma, tiq nyiq smr. Sheqshaq saqpar, saqpar parma heu kanr-aq, saeqghawv-euq khoertav dzaedav baebae-eu kanr, lafkhoer pawnae hawngae mawrlar-eu kanr mae. Nar irnov duq yawr nae le anr ma. Lafkhoer pawnae hawngae mawrlar-eu khoer aqjeq mawrlar la laer de. Nar nyiq kanr tiq kanr tiq nyiq smr. Cifmyaef-eu caqhmq-euq saqpar, saqpar parma heu kanr-aq, sheqshaq saqpar-euq khoertav dzaedav-eu mae. Nar aqjeq laer aermawf la laer, cifmyaef teu khawf dawqtsuif jav de. Aqjeq jeq laer aermawf-a laer irnov le ur ma. Smr, noeqtseuvni ghae-eu yawr aqbuq-eu bawkhov saqpar, saqpar parma heu kanr-aq, cifmyaef caqhmq saqpar-euq khoertav dzaedav-eu mae. Nar nymr pov-aq oeq kanr tiq kanr, shaqkhov saqpar, saqpar parma heu kanr-aq, khoertav tavsaq dzaedav-awr, lafnyir pawnae saqpar saeqghawv-anr hawngae, saqpar heu kanr mawrlar-eu mae. De, lafkhoer paw anr-eu deuq lof-aer maqhaw muiq-a. Aerkhawf maqhaw muiq nga laer-aq, yawzif-a. De, nawmaf aer-eu, ngaq-euq pyawqkaq hawr-eu ngaq-euq saeqnawv cae lawnmr aqgeu ghaq cae ghaq nya jeq-a. Saeqnawv arlawq. Kawqtor te ngar khoerjeq saeqnawv nawq-eu-aq, aqyawf gar yaw-ir nar maqnawq. Aerkhawf gar jawr nar irkanr mirnae khoerjeq ngaq-anr taflar le. Yawtsaef yawlmr aqjeq khoerjeq taflar mirnae teu ngaq-euq ความพิการ siqnya shaw maeq arlawq. Ngaq ความพิการ aernaeq shaw mya. Nar teu tiqjeq teu deuq-aer maqngeur par jav le siq. Aqjeq พิการ nga ngar haeq heu. Myavnuiv พิการ haeq heu pyawqkaq maqkaq nar nawmaf arnav nar huiq muiq siq. Aerkhawf maqhaw muiq nga. Aerkhawf heu anr nar haw muiq nga. Aqmeq. Nar teu taef-aer maqngeur, ngaq-euq pyawqkaq heu khawf ngaq-euq pyawqkaq ma. Miqyaer-euq dawq-anr nae hawtsov dov-awr nae haw-eu Miqyaer aqjox haw nga laer haw-eu. Aqmeq. Nar ngaq-euq พิการ aqkuir teu, aqkuir-anr taflar-eu tiqjeq, myavnuiv pyawqkaq maqkaq nar maqhaw mawr nya-eu tiqjeq, nar tiqjeq-aq, arhu ba ur nuinyir nyir nyir ghaq zawr baq-iq, ngaq-anr lursiq-anr maqjanr nya le. Nawmaf lursiq-anr janr nya ma laq? Ngaq lursiq-anr smq noer janr nga-eu laer nawmaf smq noer janr-eu sheq. Ngaq lawr taq janr-awq lawr bu-awq. Laer ngar janr nya ma-iq. Nar, lursiq-anr yawdzanq ngae arlor laer saqlaq jawrgar irkeuv nar, Zawr-aer doer lar lawr, ngaq-euq cawq deuq arlawq. Lursiq-aer khoer, วันทยหัก ตะเบ๊ะ janr nya ma laq? Ngaq-euq arlawq, maqzawr nar nya, ngaq-euq ความพิการ laer taf maqjanr nya le. Laer bi janr nar, ngar haeq nawmaf myavnav nav nya mae jur jur nya sher. Sher, nyiq mae janrmuiq nya gar nae arlawq. Sher arlawq. Aerkhawf, myavnuiv arcuiv พิการ, aqkuir arcuiv พิการ, lafnoer arcuiv พิการ khawf nuima maq พิการ. Aqmeq. Haleluya. Arlawq, lof maqjanr nya nga laer ngaq noer lof bi tsuf naeqlaf mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Aqmeq. Ok, teumirnae, ok, haeq gar nar ต่อไป haw ma. Sanqbof pyawq 30, ปี 3 deuq tiqpov tur naeqlaf sher, ปี 3 deuq. ปี 3 deuq guiqlanq huiqma de. Nawmaf nae bif-awr damq khoer guiqlanq pyeuf tsaf-ir ma de. Armyav ghaq dzaw jir-a tsuif nui khawf ปี 3. 22 ghaq-or, yawmuiq nya de. Doeq aqyawf jeq aqyawf dawqtsuif jav. Nanqmya teu khawf aqyawf jeq aqyawf dawqtsuif jav. Uvlar mya laq? Nyiq aernar, gm-eu gar aermawf-aq, maeqbawq gm-eu gar, nyiq pyawqlof gmler-awr nae gm-eu gar, aqdui hawr Miqyaer naeq-aer gm-eu tiq ghaq tirghaq gm-eu gar aermawf-aq. Aqmeq. Nawmaf gm nga arlawq. Aqmeq. Nar tser nar Miqyaer-euq dawq-anr aermawf-aq. De, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr nae gm laf-eu lof-aer, 22 nar maeqhu paw khawf par gm davlef ma laer aermawf nga. Aqmeq. Haleluya! Or, teu-aq, maeqbawq gm-eu arsaef ngaq heu shif-aq. Nar laeq nawmaf ABS kof dzaw tawf-eu armyav ghaq jawrle, ABS kof dzaw tawf ma laer noeqtaq-eu. Tiq nyiq smr oeq ngaq kof shif laer laer. Haleluya lafkawr tae nae geuf ma lawq. Maqbaf-eu deuq khawf saflar paw baf gar dur-a le arlawq. Arlawr lawr baf lar taef-a baf-ar nae arlawq. Daef teumirnae khoerjeq lawr. Dae hageuf ma de hageuf ma de guiqlanq huiqma khoerjeq. Haeqgar yawf-anr nae jawr-eu-aq tiqpov haeq heu gui naeqlaf sher gui khar le naeqlaf de. Gui khar le naeqlaf khoerjeq muiq-eu sheuqshav saqpar laer aer-eu tiq ghaq tiq tsaev tsaev-aer gui naeqlaf nya mae laq. Khoerjeq maqgui nya ma, mai baf naeq-awr nae de, mai baf naeq-awr nae-euq tiq ghaq tiq tsaev tsaev yawjeq maqjeq muiq-eu sheuqshav saqpar nar tiq ghaq muiq-eu sheuqshav saqpar laer gar nae OK ได้ได้ครับ Aqduimaf jir hawcaw ghae de. Tiq, muiq-eu sheuqshaq-eu saqpar. Tiq, muiq-eu sheuqshaq-eu saqpar-aq, tsaq-awr dawr-eu jeq-anr Nyiq jeq tiqjeq-aq, Yeqsur Kali-euq lafkhoer jawr-eu tsawrhaq deuq tsaq-awr dawr-eu gar toeqmaeq-eu mae. Aqmeq. Zawr muiq mya arlawq lawqdzaq ni khoerjeq, shiqshaq saqpar teu aqjeq-anr toeqmaeq aqjeq laer. Yeqsur tsaq-awr dawr gar nar teumirnae, aqyawf jeq aqyawf Yeqsur-anr toeqmaeq-a uqdzan ma. Nar khoergar nae tiqle nar, Miqyaer-euq zaq Kalizaq-anr khawf toeqmaeq-eu jeq pyeuf-a. Yawshawr shawr-aer yadaef mae laer hawmuiq paq-aer yadaef mae laer nymr pov-aq nyiq. Yawpuir nerpuir hawr-eu yawner, yawpuir-aq, mqtav mirkhanq-anr aermawf-awr, mqtav mirkhanq-anr nae oe-euq Sanqpaq Yeqsur-anr toeqmaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Nerpuir-aq, Sanqpaq hawr-eu uvlanr-eu dzoeqdzaq mr-eu toeqmaeq-eu deuq pyeuf-eu mae. Deuq pyeuf-eu mae. Yawner-aq, shiq-anr nae, shiq-anr aermawf-awr, tsawrhaqzaq hawr-eu lawr-eu jeq-anr aermawf-eu mae. Aqmeq. Deuq teumirnae, deuq teu aqyawf jeq aqyawf dawqtsuif jav de. Heugar aertaq-euq lof nar, yawjeq majeq, yawpyur aernar aqjeq aermawf-aq heugar maqanr. Yawshawr aermawf-aq nar, yawpuir nar aqjeq aermawf-a laer. Mqtav mirkhanq ท้องฟ้า arlawq, mq yawpuir teumirnae mqtav mirkhanq laer aermawf-aq de. Teumirnae aqyawf jeq aqyawf nar nerpuir lawr aqjeq aermawf-aq siq siq mur-anr sanqpaq pyeuf gar nar, yawner nertsuiv ni ghae-eu nar lawr. Shiq-anr aermawf-aq nar, Yeqsur-euq shiq aqyawf darkawq lafyaq khoertav ya yoerle-euq gar aermawf-aq de. Teumirnae nawmaf povtser hawler sheq khoerjeq laeq zanrshawr sanqbof-anr ma laq nawmaf. Laer tiqghaq anr nar tiqghaq yur mirnae, co nawq co nawq. Tiqpov laer, zanrshawr sanqbof-eu teu lafkhoer dawqtsuif anr ma de. Doeq aqyawf jeq aqyawf dawqtsuif aqjox jav la. Nanqmyaq tiq nyiq smr teu dawqtsuif aqjox jav la laer lawr. Nar yaerbof gui ngae haeq heu teu ghovshaw taq nar, dawqtsuif puir-eu awqdzaeq lar nga lawr. Heugar aqjeq laer aermawf nga laer dawqtsuif dovlar nga lawr de. Guiqlanq ma de. OK, teu-aq doeq, yawpuir, nerpuir hawr-eu yawner. Teumirnae uqshoe aer-eu lof-aer dzeurlaf ngae-aq nernav laer kur-euq teu, yawner hawr yawnav dawvkeuq-eu maqngeur-a. Yawner hawr aqjeq dawvkeuq-eu mirnae nerpuir laer kur-a laer. Yawner hawr yawpuir การรวมสีของสีแดงกับสีน้ำเงิน arlawq. OK, maeqhu paw maqngeur nar nawr-aq, siq-anr keuvni gui-anr nae-eu irnawr maeqhu ghaq, di hawr-eu i arlawq, aqgui nya taef-a arlawq. Jeqlurbef-euq arbar, Jeqlurbeq-euq arbar, guv-anr taq-euq Seqsaq saqpar heukawr, Aqda Miqyaer hawr-eu Yawshawr Saflar Baoq huiq-eu yawshaef-euq lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur daefle-awr, daef-awr gar mr-eu kamq shir-awr, bibaf panq-eu uqtaf, ghofdaef lar-euq, ghofdaef lar-awr, mq-anr ghofdav ler-euq lafkhoer gar mr-eu gar toeqmaeq-eu mae. Shiqshaq saqpar-anr Jeqlurbeq-euq arbar arbof boftaq-euq heu-aq, heukhawf uqduq, khawqtav, uqduq ghawrleur-awr hawngae mawrlar-eu mae. Ghawqshaq gaq-eu nuirmanq-euq khoertav janrtaq-euq Jeqlurbeq-euq arbar, Jeqlurbeq-euq ardanr tsof-eu mae. Heughaq aqdui-anr Baoq huiq-eu Miqyaer-euq ardanr bimawr naeqlaf-euq arbar mae. Tiqkhaeq larkhaeq de, guiqlanq ma. De khoerjeq, nymrmq joeqshmr-eu, nymrmq-anr dzaekaq-eu saqpar armyav kanr yageuf-a laer? Oeq kanr, ardanqbae kanr aqjeq saqpar laer? Sheqshaq saqpar, sheqshaq saqpar nar, laer dzaekaq baebae-euq mirnae lafkhoer pawle or nar, laer uqduq laer ghawrleur nae hawngae tiqjawr, Jeqlurbeq mqtav ghaqkhaer arbar zaf anr taq nga. Saqpar zaf-awr zaf anr taq-euq khoer, khoermawr lar. Aqnar, aqjeq jeq anr-a laer, laer ir-aq lawnmr-a mirnan khawf arcuiv gui ma lawr par gui haw-ir sher. Nar khoer aqjeq-anr aermawf nga aernar, yawshawr lawv hawr-eu shawr duidui lawv-anr, Miqyaer-euq lafkhoer jawrlar-euq tsawrhaq, Yeqsur Kali-euq shiq nae zeurkhof-eu tsawrhaq aqjeq nga. Miqyaer-euq aqdanr-euq uqmov jawrlar-euq mae laer aermawf-eu mae. Aqmeq. Ngar aer sher. Miqyaer-euq aqdanr-euq uqmov jawrluf-eu ma. Miqyaer ngaq-anr aqyawf-euq aqdanr nae danrkhawv khawvkaq naeqlaf-awr bibuq-ir naeqlaf mae. Aqmeq. Ok, nymrpov-aq, aqda hawr-eu ca. Khoermirnae, saqpar saevghaw-euq lafkhoer pirma can-awr, cawqcawq-eu lafkhoer Miqyaer-euq gar mr-eu khoer-aq, Jeqlurbeq-euq aqdanr-euq narsmr-euq uqmov mrluf-euq mae. Yaerbof heumyav deuv-anr haw-awq. Ngar nawq-euq aqdanr narsmr-euq uqmov, naqba tiv, Jaceuq 63 yawnyir 7, ngar nawq-euq aqdanr narsmr-euq uqmov laqkhaq caer-euq ma. Nyiq, Jaceuq 91 yawnyir 1, 2, 4, aqyawf-euq aqdanr-euq uqmov nawr ghoe taef-a. Naqba smr, Lurta sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 12, aqyawf-euq aqdanr-euq uqmov nawr lar-awq, ghoelar taef-a. Naqba oeq, Irsaqyar 49 yawnyir 30, 31, Sanqpaq Miqyaer-anr dawq-eu tsawrhaq khaqdzer-euq aqdanr tsof-eu lof-aer zawgor lef taef-a. Aqmeq. Mqjeq jarlaer maqbaw ghae lar ngae, Miqyaer jawrgar ngar zawdar le ma. Yawqjeq nar khoertav Miqyaer huiq-eu mae. Yawzeu baw nae Miqyaer-anr ngar ghoe ma. Carpov maqngeur nya arlawr, Miqyaer aqdanr laer aer-eu tiqkawr jav jav. Aqjox lof-aq, nawq-euq aqdanr nae yurzaq naeqlaf, Aqmeq. Irsaqleqlav tsawrhaq yawshawr lawv-anr lawnmr-aq pirma deuq urler nya mae. Shawr duidui lawv-aq, tiqkhof dovle ngae pirma yawhuiq ghaq tiqpov tav-ar maqurler nya. Aqduimaf Miqyaer-euq pirma, Miqyaer-euq pirzaq pyeuflar ma. Aqmeq. Nar Sanqpaq Yeqsur darkawq lafyaq khoertav saf tsaev ngae, tawpav taq-euq saqpar khoer nyiq pav pav ir-awr nae, yawshawr lawv hawr-eu shawr duidui-eu lawv khoer tiq lawv taef-aer pyeuflar-awr nae, yawshawr lawv khawfni shawr duidui-eu lawv pyeuflar-euq mae. Aqmeq. Haeq heu nymq-mr aqduimaf Kalizaq yawdaef daefluf-eu heu, yawshawr luf-anr shawr duidui-eu lawv-anr daefluf le de. Aqmeq. Tov-aer nar, aqdui jawflaf ni daef-eu tsaq mae laq? Maqtsaq-a. Aqduimaf shawr duidui-eu lawv-euq uqmov canluf le. Aqdui-euq khoertav hawdav lef ngae tiqjawr, myavnuiv yawshawr nar, Miqyaer-euq baoq yamawr taef-a. Aqmeq. Miqyaer uvlanr luf-eu, Miqyaer mqtav ghaqkhaer. Arlawq teumirnae, de tsawrhaq-anr guv navmaqtser Miqyaer-anr guv-eu tsawrhaq haeq heu arbar heu noeqmawr ma nae, ngar yawshawr lawv-anr daefluf le, shawr duidui lawv-anr Miqyaer-euq maeqshi canluf le laer noeqmawr nae yawdaef daef ma nae arlawq de. Teumirnae, haeqgar yaerbof heumyav deuv tiqkawv lof-aer gui mawf nya arlawq. Yaerbof heumyav deuv arlawq de, Jaceuq deuvma 63 deuvzaq 7 aqjeq laer aer-a laer, ngar nawq-euq aqdanr narshmr-euq uqmov laqkhaq caer ma. Haleluya! Hawmawr ma laq, hawmawr ma laq, tiqkawv par gui ma, tiq nyiq smr. Ngar nawq-euq aqdanr-euq narshmr uqmov laqkhaq caer ma. Nar Jaceuq deuvma 41 deuvzaq 1-anr nae 2 hawr oeq tiqkawv lof-aer, aqyawf-euq aqdanr-euq uqmov nawr ghoe taef-a. Haleluya! Nar Lurta deuvma 2 deuvzaq 12 aqjeq laer taq laer, aqyawf-euq aqdanr-euq uqmov nawr lar-awr ghoelar taef-a. Haleluya! Irsaqyar deuvma 49 deuvzaq 30 nae 31-anr keuvni, Sanqpaq Miqyaer-anr dawq-eu tsawrhaq khaqdzer lof-aer gor Tiqpov par gui ma lawq. Tiq nyiq smr. Sanqpaq Miqyaer-anr dawq-eu tsawrhaq khaqdzer-euq aqdanr tsof-eu lof-aer zawgor lef taef-a. Haleluya! Teu-aq, Miqyaer aqdui-anr bi tsof naeqlaf-eu aqdanr nga. Ghaq yur-awr dawq-anr nae ghaq aqza ngae tiqjawr arlawq. Ok, maeqhu paw de, maeqhu paw aqgar irkeuv mae. Ok. Shiqshaq saqpar-anr, shiqshaq saqpar-anr zaftaq-euq oeq jeq-aq, aqdir saqpar saeqghawv pyeuf-eu Yeqsur Kali-anr toeqmaeq-eu guiqlanq dawq pur-anr aermawf-eu mae. Oeq pur-anr aermawf-eu mae. Shiqshaq saqpar-anr guinya larluf mir-a dae tiqkawv lof tiqpov par gui ma tiq nyiq smr. Shiqshaq saqpar-anr zmqtaq-eu doeq oeq jeq-aq, aqdir saqpar saeqghawv pyeuf-eu Yeqsur Kali-anr toeqmaeq-eu guiqlanq dawq oeq pur-anr mawrlar-eu mae. Dae khoerjeq, shiqshaq saqpar yawbae kanr lawr doeq oeq jeq taef-aer geuf taq nga. Doeq oeq jeq khoer aqjeq jeq-a, yawpyur, yawpuir, nerpuir hawr-eu yawner de. Tiq, yawpyur Lurkaf sanqbof, aqda-euq zaqyo, aqdaq-euq zaqyo iqbax maqanr-eu ghaq laer toeqmaeq-euq mae. Nyiq, yawpuir Yorhaq sanqbof, Miqyaer-euq zaqyo mqtav mirkhanq-anr nae oe-eu ghaq laer toeqmaeq-euq mae. Smr, nerpuir Maqtaeq sanqbof, Daqbir-euq zaqyo Sanqpaq-euq dzoeqdzaq of-eu ghaq laer toeqmaeq-eu mae. Oe, yawner Maqkuv-euq sanqbof, tsawrhaq-euq zaqyo kuirlaf zaqkhav geuf-eu ghaq laer toeqmaeq-euq mae. Aqmeq. Nymr pov ov lar mya laq? Khoerjeq yawqjeq navluf, mrmyawq keuka nanqmyaq yawqjeq navluf, doeq teu khawf Yeqsur-anr toeqmaeq-eu jeq pyeuf-a. Yeqsur panmaeq naeqlaf, Yeqsur panmaeq naeqlaf, heugar jov Myavpyawq hawle ma. Miqyaer dzawr, heugar dzawr, Miqyaer dzawr, sarjax zif-eu mae, dawqpae le-awr, Yeqsur myavpyawq panmaeq naeqlaf-eu gar haw ma. Aqduimaf heugar oe-eu aqjeq ghae oe le laer aernar, Yeqsur-euq myavpyawq panmaeq naeqlaf gar hawle-eu laer oe le. Aqmeq. Aqjeq-anr hawle-eu maqngeur-a. Khoerghaq heughaq-anr hawle-eu maqngeur-a. Yeqsur-anr hawmawr ni, Yeqsur-anr hawmaf ni, Yeqsur-anr povduq ni. Aqmeq. Teumirnae nanqmyaq tif-anr nae guidav lef sher armyav teu lawr khawf, Yeqsur-anr toeqmaeq-eu jeq pyeuf-a. Doeq aqgeu jeq maqkaq, Yeqsur-anr toeqmaeq-a. Yawpyur teu Yeqsur-anr aqjeq laer toeqmaeq nga laer? Yawshawr mae. Yawshawr, Miqyaer ngeur keuv-aer shawr mya maqngeur-a. Aqdaq-euq zaq pyeuf-eu khawf, tsawrhaq-euq zaq, tsawrhaq-euq zaqyo laer nga. Yeqsur-euq tsawrmyanr, aqyawf yawqhar yawqha kur myaq dzaeq-eu myanr de. Tsawrhaq-euq zaqyo, tsawrhaq-euq zaqyo, tsawrhaq-euq zaqyo laer. Nar aqjeq laer aermawf nga. Tsawrhaq-euq zaqyo janrgeuf le laq laq? Janrgeuf-eu nar beu, tsawrhaq janrgeuf-awr nae, aqcawq maqmawr kaq-ar beu Miqyaer pyeuf nga lawr. Tov-aer laq laq? Maqngeur-a. Tsawrhaqzaq myanr marmarni 100%, aqdui lof-aer maef-eu, aqdui lof-aer ghawqshaq ghae-eu, aqdui lof-aer myavbir dov-eu. Aerkhawf aqduimaf yagaq mae laq? Shiqshaq piluf-eu mirnae laer aerlar nar, aqjeq laer ngaeqtsaf ghae laer ghae khoer. Shiqshaq piluf-eu mirnae yadawr mya. Shiqshaq piluf-eu mirnae yadawr mya. Shiqshaq piluf-eu mirnae, shiqshaq piluf mirnae dovlar nya. Shiqshaq piluf mirnae tsawqpav lar. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur shiqshaq maqpi laf laq? Shiqshaq pi le-a. Aqdui lof-aer tsawrhaqzaq pyeuf, aqdaq-eu zaq pyeufle-a. Arlawq, tsawrhaq-euq zaqyo pyeufle-a. Aerlawr khawf, aqyawf iqbax tiqpov-ir taef-aer khawf maqmr-a laer aertaq. Aqmeq. Teumirnae, Miqyaer shawr-eu lof-aer nawmaf khawf yawshawr shawr-aer daef-awq laer Miqyaer-euq zaq pyeuflar nar, Yeqsur nuima taq-eu lof-aer yataq nya lar. Yeqsur-euq daefzir aqdui-euq daefzir-anr nae yabi daefmawr dovlaf. Aqmeq. Nar, yawpuir nar jeq aermawf-a laer, mqtav mirkhanq, arlawq, mqtav mirkhanq Yorhaq nar, Yeqsur-aq Miqyaer mae, mqtav nae oe-eu ghaq laer, Sanqpaq Yeqsur aerkhawf Aqda Miqyaer ngaq-anr khaer nae ghae lef-eu lof-aer mqtav mirkhanq nae khaer ghae luf-eu, ngar nawmaf-anr mirtsaq khoertav khaer ghae ma laer. Nar, naepuiv lawr. Maqtaeq sanqbof-aq Yeqsur-anr, arlawq, Daqbir-euq zaqyo-aq, Daqbir-aq dzoeqdzaq of-eu sanqpaq-euq zaqyo mae. Teumirnae Yeqsur-aq sanqpaq mae, Yeqsur-aq sanqpaq mae laer toeqmaeq-eu jeq pyeuf-a. Nar yawner lawr. Yeqsur-aq kuirlaf zaqkhav arnavni geuf nga aernar, mawrner kuv-anr daefle-awr nae haeq shaqshir khar doer-eu jeq, iqbax khar naf dzaeqdzaeq-eu daq khar galar dzaeqdzaeq par ghae jeq darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef-eu mae. Teumirnae, yawjeq majeq doeq, haeq ngar narhaq nya. Yawnav teu Yeqsur-anr toeqmaeq mae laq? Yawnav teu beu Yeqsur maqtoeqmaeq paq nga. Yawnav Yeqsur toeqmaeq nya mae-aq? Ngar aernaeq nya. Yorhaq deuvma 3 deuvzaq 16 aqduimaf siqnya nga. Aerkhawf lafyaq teu aqjeq-anr aerlar nar, Yorhaq deuvma 3 deuvzaq 14 hawr 15, Yeqsur-aq, Morseq nae katur-eu arlawr lof-aer dur-awr nae aqyawf yashir-euq mae. Aqyawf yawnav geuf haw maeq de. Aqyawf-euq yawnav baqda mirnae maqngeur. Aqdui-euq yawnav khoer aqyawf nae pi-awr nae darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef ler-a. Haleluya! De teumirnae, yawnav teu khawf Yeqsur-anr toeqmaeq-eu mae. Aqyawf maqnav gar aqyawf aqdui-euq yawnav pi-anr nae shirdan ler-euq mirnae, aqyawf yawnav navler-a. Aqmeq. Ok. Nar, aqjeq doe aqjeq jeq par jav. Yawnyir Yeqsur-anr toeqmaeq mae laq? Yawnyir khawf Yeqsur toeqmaeq mae de. Yawnyir arnar daef-eu jeq aermawf nga. Aqmeq. Yeqsur daefluf mae laq? Yeqsur-aq arhu iqnan aqkar keuvni daef mae. Aqmeq. Teumirnae aqdui-euq lafkhoer Yeqsur jawrluf mae laer nar, aqdui jir yawnyir khoerdov lar ma, yawdaef khoerdov lar ma nae. Aqmeq. De. Nar yawshuir lawr, yawshuir. Yawshuir Yeqsur toeqmaeq mae laq? Aqjeq laer toeqmaeq-eu tsaq? Heu ma, aerdov jir naeq nar nymr, zanrshawr gar arpov-ir de. Heugar bof-anr taq ma. Yeqsur aqjox artoeqmaeq nga laer. Ok, maeqhu paw ir ghae ma. Heugar maqyawf coer ni lar-eu jeq nga. Ok, aqkhoer jeq gui-euq deuq nuir nya taef-a maqngeur nar, gui-eu deuq nuir nya taef-a. Ok, aqsur aqdzer lar siq. Ok, nymr paw nyiq kanr tiq kanr ir ma de. Ardanq bae kanr aqjeq laer, aqjeq saqpar laer. Shiqshaq saqpar. Nyiq kanr tiq kanr aqjeq nga. Civmyaev cavhmq-euq saqpar arlawq. Maeqhu paw gui. Civmyaev cavhmq saqpar heu-aq, yaerbof-euq lafkhoer saeqghawv-euq saqpar hawr-eu dzoeqdzaq-eu jeq laer, dzaekaq-eu jeq laer kur-eu mae. Saqpar saeqghawv-anr dzaedav-eu nyiq kanr tiq kanr-aq, heu 11 kanr yayuf-eu mae. Nanqmyaq 11 heu-aq, zanrdawq khofdawq leur-awr, yawbanq yawlanr-aer ghae-eu iqbax hawr-eu puiq-awr muir-eu gar taf-eu jeq-anr toeqmaeq-eu mae. Guiqlanq ma de. Nuir nya taef-a de. Hae tiqkawv lof par gui ma gar tiq nyiq smr. Cifmyaef caqhmq-euq saqpar heu-aq, yaerbof-eu lafkhoer saeqghawv-euq saqpar hawr-eu dzaekaq-eu jeq laer kurtaq-euq mae. Tiq, saqpar saeqghawv-anr dzaedav-eu nyiq kanr tiq kanr heu 11 kanr ya zmq-eu mae. Nanqmyaq 11 heu-aq, zanrdawq-anr leur-awr, yawbanq yawlanr-aer ghae-eu iqbax hawr-eu huiq-awr puiq-awr muir-eu gar taf-eu jeq-anr toeqmaeq-eu mae. Shiqshaq saqpar khoer armyav kanr yurlaf-anr nae guf tsaf-euq lof-a. Hello. 10 kanr-a de. Lar mir-a. Shiqshaq saqpar khoer 10 kanr yur-awr nae, 10 kanr, hae, heulof, heu maqtser nmr anr taef-a lawr. Hae heu, heumyav kanr heu tiq kanr taef-aer maeqdzaq laer guf tsaf nar arcuiv manrlar-eu jeq nga arlawq. Aer, heu tuvlof-aer arlawq, tiq kanr arhuini laer beu, heu hui taef maqngeur dur lawr. Khoer 10 kanr guf tsaf-awr nae-euq dzaedav nga. Nar, nyiq kanr tiq kanr nar aqjeq-a laer, cifmyaef-eu caqhmq-eu saqpar. Teu nar armyav kanr yageuf-a laer, 11 kanr, 11 kanr aernar aqdawq tsuif aqjox jav laer, 11 aernar aqjeq laer aermawf-a laer, puiq-awr muir-eu, leur-eu laer aermawf nga. Dzaeq-eu, Miqyaer-eu dawq-anr dzaeq-eu, tser aernar Miqyaer-eu dawq-anr aermawf-a de, zanrdawq khofdawq-anr, tserdawq-anr. Teumirnae, Miqyaer dawq-anr dzaeq-eu laer aermawf nga. Aqkhoer jeq dawqtsuif maqmuiq-eu dzerdzaq-anr nae nar aer ma. Miqyaer dawqtaf dzaeq-eu, hae dzaeq-eu teu cifmyaef. Yeqsur aqyawf cifmyaef arhu arnan-aq, irshaq nar aqjeq jeq lawr-a laer, khaqkhoeq, yamir khaqkhoeq, smrmuiq nar aqjeq lawr-a laer, mawrner lawr, smrmuiq maqmuiq irshaq maqshaq nar lawr, yawr maqngeur nar cifmyaef, cifmyaef-aq lawr-eu jeq laer aermawf nga. Teumirnae haeq heu khawf tiqjeq mae, uqshoe ngar yawnav aer-eu lof-aer, Yeqsur aqyawf leur-eu maqngeur khawf, aqyawf dzaeq-eu maqngeur khawf, aqyawf lawr-eu jeq geuf-eu, aqyawf cifmyaef geuf-eu khoer-aq, aqdui-euq danzar iqnan taq-aer dawq khawf ngaeq mya lawr, แพะรับบาป laer gaq-eu ma laq? พระเยซูเป็นแพะรับบาป Aqyawf-euq yawlaeq maqngeur-a, aqyawf-euq yawbanq maqngeur-a. Aerkhawf, aqdui-euq iqbax gharduq aqyawf pidan-euq gar toeqmaeq-a de. Teumirnae, haeq heu cifmyaef-eu caqhmq heu-aq, arlawq, puiq-awr muir-eu, yawbanq yawlanr ghae-eu leur-eu gar toeqmaeq-a arlawq. Haeq gar maeqhu paw nyiq tiqkawv lof par gui ngae ma de, arcuiv kur-a maq-ir. Ya aer-eu mir-a, tiq nyiq smr, cifmyaq lawr-eu gar taf-eu jeqzaq mae. Myaqni-aq, yawshawr jawrduq shawr-eu gar hawr-eu, iqbax shaqdzae-eu arnan-anr, iqbax-euq gharduq lawr-eu gar zmq-eu mae. Aqkaqzaq cifmyaef saef ngae, aqmyan saef-aq, nymr dav dav gar aqjeq laer dawqtsuif jav laf khoer, shaqjir dzaq-eu laer taef mae laf? Aqjeq laer? Tiqpov ma tiqpov bafnaeq sher, bafdir nae. Khoerjeq lawr, dawqtsuif teu tiqjeq navnav beudur ler nga lawr. Aqlaf bafdir. Tiqpov tur-awr nae, panr taq ma. Cifmyaef nar-aq, arhu aqkaq nar-aq, cifmyaef saef-eu nar-aq, shaq cawqdzaq gar, cifmyaef saef-aer nae boermawf ya tor mae. Heugar zmq-a. Lafkawr tiqpov tae naeq ma arlawq, zaqguq nga laer, arhu lawr-eu shaer-eu garkawv siq hae. Teumirnae, tiqjeq navnav de, aqdui aqkaqzaq lawr-eu shaer-eu hawr-eu haeq gar yaerbof yawoer lafkhoer heu arcar mar-aer laer jav. Aqjeq car-ir nga aernar, Miqyaer-anr nuikhanr shirni lawrnaeq tsaeq, naef-anr lawrnaeq-ir-eu khoer hmq mae. Yawlaeq yawca. Aerkhawf ni-aq, aqkaqzaq jir de shiq ner maqtif nar lawr, shiq maqsaef dov nar, iqbax pyaeq-eu jeq maqjav laer, yaerbof lafkhoer Heqbyaer deuvma 9 deuvzaq 22 lafkhoer aertaq-euq lof-aer de, shiq ner maqdov khoer-aq, iqbax pyaeq-eu jeq maqjav laer aer-eu gar khoergar mawrlar arlawq. Teumirnae, yawshawr khoer shawr-eu aqjeq mirnae shawrlar nya nga aernar, haeq khoer, leu khoer, khanqdzeur-euq mirnae, arlawq, irnov par haw-ir ma, aqjox khanqdzeur nya la, aqjox-aer khoergar ghaqler nya la. Smr tiqkawv lof gui ma, tiq nyiq smr. Lawrdan-eu iqbax shaqdzae-eu arnan-anr, pirma cifmyaef nyiq mawr tsanrlaf-awr, tiq mawr-aq, iqbax-euq gharduq lawr-eu laer saef-awr nae, yawqmawr yawq-aq, maqsaef-aer, saef-eu mawr-euq shiq iqbax daeqlaef-awr, bawrtsanq-anr pyaeq-eu mae. De, nyiq mawr tsanrlaf-awr nae, tiq mawr-aq saef-awr nae, khoerjeq maqsaef siq khoer-aq guiqlanq shar nga. Guiqlanq shar khoer aqjeq ngae shar nga aernar, hae cifmyaef heu nyiq mawr-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq Miqyaer-euq tsawrhaq-eu mrlaeq mrca iqbax dawqtawvluf pidzae-eu shaqdzae-eu mae de laer, pirma guiqlanq shar ghaq-awr nae tiq mawr saef-awr nae shiq khoer yur-awr nae, khoerjeq saqpar saeqghawv lafkhoer aqgar byavshaeq-eu laer byavshaeq-awr nae, nar, heugar, khoerjeq maqsaef-eu khoer mawr-euq khoertav khawf, byavshaeq-awr nae, khoerpav garmanr kaq gar maqsiq, koqkaq-anr gasaef-ir nar khawf parmuiq-anr maqpar yamawr ni lawr. Aqdui-euq iqbax Yeqsur nae pidzae-euq khoer khoerbav, arlawq, mqdzer mirdzer keuvni bidzae-ir-eu khoer toeqmaeq-eu arbar, Yeqsur aqdui-euq iqbax pidzae naeqlaf-euq mae. Aqmeq. Nar teumirnae, hae, teu, arlawq, teu tiqkhof tiqpov janr-a, iqbax shaqdzae-eu arnan aer sher. Iqbax lawrdan arnan. Hae teu ngae nan de, hae gar teu-aq yaerbof lafkhoer anr mae arlawq, iqnan gui maqdan mirnae, de, maeqhu paw par ir ghae ma. Ok, maqsiq maqngeur nar pi sawq-anr deuq tiqghaq navnav gui naeqlaf-eu jawr ma laq, gui naeqlaf-eu jawr ma laq. Ok, mai tiqpov, maqngeur nar tiqkawv lof gui kawr dzaeq-eu jeq nga arlawq. Maeqhu paw de sanqbof pyawq 32-anr hawghae ma de. Oeq khoer mq-anr tiqkawv lof gui ma, yaerbof-eu tiq nyiq smr. Yaerbof-euq lafkhoer khawf, cifmyaq iqbax-anr toeqmaeq-eu jeqzaq pyeuf-awr, Sanqpaq Miqyaer-euq arnan-anr maqjan-eu tsawrhaq, aqyawf-euq arcar paw jawr-eu cifmyaef lof-aer dur-eu mae laer aertaq-euq mae. Teumirnae, cifmyaef teu aqjeq-anr toeqmaeq-a laer, maqjan-eu, leur-eu gar laer maqsiq, cifmyaef aqsur aqcu haw le. Yawyan mae arlawq. Cu-eu yawawq mae laq? Maqawq-a, maqawq-a, ngar yagaq-eu lof-eu nar, maqawq-a, aqli sawqdoq gar jawr ma. Nawr jir cu haw beu-a lawr. Arlawq, maqdzaq-eu tiqjeq maqbaw arlawq, yarkmr mrtaq-eu khawf tsawqdzeur tsawqdzeur-aer, teumirnae ardzaeq dzaeq-eu tsawrdzaeq dzaeq-eu arlawq, ardzaeq dzeur-eu aerdawq maqgeuf-eu maqyan-eu gar aermawf-a arlawq. Nar haeq teu mae, uqshoe ngar yawnav teu khawf Yeqsur toeqmaeq mae aer-eu lof-aer, aqyawf nav-eu maqngeur-eu aqdui-euq yawnav, aqyawf aqdir aernar cifmyaef maqngeur-a, aqyawf-aq aqdir aernar yawr-a. Aerkhawf aqdui-euq gharduq aqyawf cifmyaef geufdan-aq. Aqmeq. Teumirnae aqyawf-anr yanoeq poeq yanoeq muiq aqyawf-euq guiqlanq-anr ya jaceuq mae arlawq. Ok, ngaq tiqkawv lof gui ma. Cifmyaef-eu caqhmq heu-aq, aqdui-euq iqbax-euq gharduq lawrdan le-euq Sanqpaq Yeqsur-anr toeqmaeq-eu mae. Haleluya! Khoerjeq tiq ghaq 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 21 tiqpov gui naeqlaf sher. Aqsurghaq povmawr le laer yawkawr kawr lafbaqdir naeqlaf. 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 11 heu maqbi gui mawf nya arlawq. Heu-aq, aqyawf yawpyur khawf yawnav geuf naeqlaf-eu, aqyawf yawrzaq pyeuf-eu khawf cifmyaef pyeuf naeqlaf-eu arbar mawrlar. Aqsurghaq gui naeqlaf nya. Aqsurghaq pan taq-iq. Hello. Tiqpov ma, gar narkhan bawf ma, tiqpov baf-ar nae. Sanqpaq Miqyaer-anr guvhar ya nga laer ngamaf siqnya-eu mirnae. 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 21 nga laq? 21. Ngar gui ma de lawr. 21. 21-aq. 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 21. Kali-aq, iqbax tiqpawf-iq maqanr-eu khawf, aqyawf baqdanae aqdui Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr jeq pyeuflarni, aqdui-euq gharduq Miqyaer aqyawf-anr iqbax bipyeuf lar-euq mae. Nawr tiqpov tiqdawq dawq-aer aer, yawqghaq navluf bi aer caw naeqlaf sher de. Kali-aq, Kali-aq, iqbax tiqpawf-iq maqanr-eu khawf, iqbax tiqpawf-iq maqanr-eu khawf, aqyawf baqdanae, aqyawf-euq baqdanae, aqdui Miqyaer-euq, aqdui Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr jeq, yawtsaq yawdawr jeq pyeuflarni, pyeuflarni, aqdui-euq gharduq, aqdui-euq gharduq, Miqyaer, Miqyaer, aqyawf-anr, aqyawf-anr iqbax bipyeuf lar-euq mae. Iqbax bipyeuf lar-euq mae. Aqmeq. Naeq sher lawqdzaq ni arlawq. Yeqsur aqjeq pyeuf-eu lof-aq, tsaq-awr dawr-eu ghaq pyeuf-eu, aqjeq pyeuf-ir-aq laer bipyeuf-ir-aq aer-aq, iqbax bipyeuf-ir-aq, ghoer, iqbax bipyeuf-ir-euq ngeur mae tov aertaq mae. Aqjeq laer aermawf-aq, aqyawf-aq yawpyur mae. Aerkhawf yawnav pyeuf-ir ngaq laq? Aqsurghaq gharduq, aqdui iqbaxzaq gharduq, aqyawf doeq aqjeq-a, yawpyur-a laq yawnav laq? Yawpyur khawf yawnav pyeuf-awr, aqyawf yawr hawr cifmyaef aer ngae aqjeq pyeuf-aq? Yawr pyeuf-eu. Aerkhawf haeq heu mae. Aqyawf aqdui-euq gharduq cifmyaef pyeuf naeqlaf-eu, leu dzaeq-eu, kharngeur jeq dzaq-eu, kharngeur jeq dawr-eu. Aerlawq khawf, aqyawf pyeuf dan-eu gar aqdui jan-awr hageuf ngae tiqjawr, leu, dawq-anr leur-eu hawr-eu kharngeur jeq dzaq-eu tsawrdzaeq dzaeq-eu teugar khawf ghaqler mae. Aqmeq. Ok, maeqhu paw ir ma de. Kof tiq nyiq smr, cifmyaef caqhmq-euq saqpar heukanr-aq, shiqshaq saqpar-anr nae yawkhav-aer beugar-eu mae. Arlawq, aqjeq mirnae beugar-eu jeq laq? Aqjox beugar-eu jeq laq? De, yawpyur teu yawnav-anr nae beugar mae laq? Cifmyaef teu yawr nae beugar mae laq? Beugar mae. Nar teumirnae aqjeq laer aermawf nga. Yeqsur-aq, beugar-eu tsawrhaq-euq gharduq beugar-eu Miqyaer pyeufnaeq laf nga. Tiq ghaq aermawf-aq, aqyawf tiq ghaq taef-a. Aerkhawf nawq-anr tiqjeq ngaq-anr tiqjeq janrnaeq-eu khoer-aq, maqtsaq-eu jeq janr maqngeur-a. Aqdui-anr tsaqni aqdui-anr geurni janrnaeq laf. Aqmeq. Ngar aqli nyiq ghaq jawrle. Ngaer lawq mya. Khoerjeq, de khoerjeq, mircif damq-eu 14300 baf gharduq lafkhawf taef-aer nae guiqlanq ma laer aernaeq mawfnya de, guiqlanq ma de, guiqlanq ma de. Nar teumirnae gar arsiq tanrbaf nar 21 tanr dzaeqni dovlar nga. Haleluya! Nar mrshawq ngaqli aqnyir ghaq ngaeqghae laf-a arlawq. Nar ngaqli aqnyir ghaq ngaeqghae laf-awr nae ngar aqja naeq nya laer, aqyawf jir 500 dawrlar damq ma jeq. Haleluya! Haleluya! Lar mae nawq, lar mae nawq, byanlar mae nawq arlawq de. Teumirnae khoerjeq, ngaqli aqnyaf beugar Ardov ghaq aqyawf nae bi ghovshaw ni ngaeqcawq nar, aqdui-anr nawq-anr ghovshaw lar mir-a laf ler ngaq-anr ngar ngaeq-eu heu laer ngawqzov ngawqzov ya ngaeq naeq-a. Nar aqnyir ghaq nga mae, aqcuiv nanrkhawr mrzanr nae aer nar, aqda aqda geuf ma geuf ma. Teu nar maqya ya. Nar teumirnae aqnyir ghaq teu nar maqya ya. Nar ardov ghaq yawqghanr yawghae yawtsaev yawlaev khoerlof ghae mirnae lawr, aqyawf-anr maqmr dawr naeq nar, aqyawf nae yabi nawq pyaef mae nga. Nar, tiqpov ma dzaeq yawfmaf-anr mrtanr mrtanr-aer yaernaeq nga lar. หยุดเลยเดี๋ยวนี้ Stop it. This is my wife. Teu ngaq miqzaq le de, nawr ngaq miqzaq-anr tov lar juiv janrnaeq le laer nae yawjeq tsawqguv-ir. Yawfmaf-anr yawzeu maqbaw nga. Nawqma maqpyeuf lar minav aer ngaq miqzaq pyeuf taq le teu. Ngaq miqzaq-anr yaeqbawq tov lar maqbi janr laer aer nae. Nar, aqlizaq ma, khoerpov mae jer aqyawf-anr gaq nga laer siqdzaeq dzaeq-a. Aermawf-aq, beugar maqdur ler-a nar, beugar maqdur ler-eu khoer ardov ghaq lawr aer-a le. Aqda mae, maqyur tif taq nga laer le. Aqnyir ghaq-anr ghawqshaq gaq dzaeq nga laer nar, tiqkawv dini maqjanr naeqlaf nga laer. Aqkar nar mae tiqkawv dini yajanr naeq nga lawr. Lafdi zeur naeq ngae khawf tiqkawv huini saeqnawv zeur naeq nga, aqyawf tiqbeu zeur naeq-anr nae yabi dm nga lawr laer tov maqngeur lawr laer lar naeq. Tiqkawv dini janr naeq aernar tov yajanr naeq nga lawr nae aernaeq nya tov maqgeuf maqgeuf laer paraer-a lawq. Haeq teumirnae aermawf-aq, Miqyaer aqdui-anr tiqghaq tiqjeq janrnaeq laf-eu teu maqyur tif taq maqngeur. Aqmeq. Aqdui-anr ghawqshaq gaq-eu mirnae aqdui-anr geurni janrnaeq laf maqngeur lawnmr-aq. Aqmaqsiq, ngaq-euq saeqnawv lof dm nar maqtsaq. Khoerjeq ngaq-anr tiqghaq aer lar, saqlaq-awr nawr beu laer yaciv aqkuir lafdi yawdmr can ngaq nawr laer, ngaq yaciv aqkuir lafdi lof dur ngaq. Aqjeq mirnae aqcawq hawdoer ghaq ngeur haeq geur nga laer haeq gar laer yayuiv-anr mirnae-euq arlawq yawtsur khawf teu nav nav tsur lawr maqdur ni aqjeq maqgar nya laer maqyuiv dav. Nar maqngeur nar tiqpov nav nav lawnmr-aq, yapyawr maqgeuf ni-euq can nya-eu, yapyawr lafdi ghawq dmdm can ma. Yapyawr lafdi nar beu khoerbav laf-euq paw loeni ir mae lawr. Or, khar irkeuv gar yapyawr mqpar ya ya, yapyawr maqya khawf aqgeuf nya ma ngaq nae yajir keuv yaw-euq mirnae. Miqyaer aqdui-euq gharduq yawrzaq pyeufnaeq laf, aqdui-euq gharduq cifmyaef pyeufnaeq laf. Aqmeq. Nar nawq-anr tiqjeq ngaq-anr tiqjeq janrnaeq-eu heu-aq, ghawqshaq gaq-eu mirnae janrnaeq laf. Aqmeq. Arlawq haeq ngar khawf uqshoe khoerjawf arhu-aq nuinyir nyir haw maqdeuq haeq ghoe aqcawq lof lur shuif-anr maqjanr nya nya laer lawr. Aqjeq mirnae pyawqkaq yakaq la laer lawr. Nar teumirnae aqli hawr aqbur khawf maqdur ler-a. Pyawqkaq hawr-eu saeqnawv khawf maqdur ler-a. Ngaq pyawqkaq heulof nga laer-aq, saeqnawv navmaqtser smq nav oeq nav poeqdzaeq. Teumirnae saeqnawv-aq poeq pawv ghae khawf tiqjeq maqngeur-a. Aqnar-ir laer maqgur-a. Aerkhawf pyawqkaq arzaza laer yajanr naeq-a. Arlawq yawzawv mirnae lawr. Nar teumirnae aqli deuq-aq cuiv laer ciqtanq ciqtuv lawr nae daq coer mae lawr. Nar aqbur deuq-aq arzaza laer nar de, khoer zaqmiqzaq ghaq baq mirnae laer ghaq baq mirnae maqngeur-a. Haeq heu yawzawv-anr khoer aermawf-aq, yawnanq khoer aermawf-aq, yawnanq nga laer yawzawv nga laer-aq arpoeq yardzaeq-a laq? Maqyar dzaeq ghaq poeqdzaeq beu. Nar lawr Toyota hawsher nawr, Revo hawr-eu Vigo aer ngaq geuf geuf le. Vigo nar yawoer nga lawr lawq. Revo nar yawshuif dovlar-euq lawr. Aqgeu geuf le. Ngaq lawr nar Revo yawshuif arcuiv yale mya lawq. Aqduimaf aqli deuq-aq Vigo nga, aqbur deuq-aq Revo-euq maeqhu dovlar mirnae lawq. Arcuiv poeqdzaeq mae. Aqmeq. Nar teu beugar, beugar-eu teu yawmuiq mae aer sher. Teumirnae Miqyaer aqdui-anr janrnaeq laf-eu laer kawr aqjeq irkeuv mae. Shif-anr tiqpov par gui ma tiq nyiq smr. Cifmyaef caqhmq-euq saqpar lafnyir paw mirtsaq-euq yawshaef maqbi urlarni, saqpar saeqghawv-anr daeqkaq-euq saqpar mae. Yaef, saqpar saeqghawv-euq lafkhoer lafnyir paw-euq yawshaef-anr maqghoe ni yawshaef jav-eu mae. Yawshawr lawr-anr mr-aq, shuir nae janrtaq-euq tsirkhmq dofda duq, tsirkhmq-euq yawshaef bya-eu mae. Ba, shawr duidui-eu lawq-anr-aq, Miqyaer-euq Sheqkirnav, arlawq, Sheqkirnav yawshaef khanqsaer bya-eu mae. Haleluya! Haeq khoerjeq cifmyaef-eu cafhmq teu-aq, nae janr-eu saqpar khoer-aq yawtur nga, yawnav nga. Nar teumirnae, lafnyir paw-eu yawshaef maqur lar nya. Nar teu maqbi urlar-eu teu aqjeq-aq, mirtsaq-euq yawshaef-anr ghoe-awr nae yawshaef bya-eu maqngeur. Yawshawr lawr-aq, saqloq tsir. Shawr duidui lawr-aq, zanrtsuiv jav paq le. Lafnyir povka beu nanrma yawshaef bya nga lawr. Nar yawshawr lawr-aq aqjeq jav laer arcar paw urler ngae, tsirkhmq dovdav duq. Nar shawr duidui-eu lawr-anr aqjeq-eu tsirkhmq jav mae laq? Tsirkhmq tiqjeq maqjav de. Uvlar mya laq? Povka hae aqcawq khardaef-eu lof-aer yawshaef, aerkhawf ni-eu yawshawr lawr-aq, yawshawr saflar-eu-anr toeqmaeq-eu tsir khoerdawq dawv-aer aqdui-euq daefzir lafkhoer yawshawr nar, aerkhawf ni-eu shawr duidui lawr-aq, aqdir aqmar Miqyaer-euq yawshaef. Haleluya! Zanrtsuini maqjav. Aqjeq mirnae aernar, haeq teu nga, Miqyaer-euq baoq anr-eu laer shawr duidui-eu lawr-anr teugar Sheqkirnav-euq yawshaef khanqsaer khoer byaluf-eu mirnae. Nar teumirnae, aqjeq-aq, tiqpov arnar, lafnyir paw yawdoer jeq jav law hawrkhawf, lafkhoer paw Miqyaer-euq baoq yamawr nar khoer-aq, yawdoer jeq-anr yawmuiq jeq ghaqler nya nga laer mawrlar tiqjeq pyeuf-a. Aqmeq. Maeqhu paw par gui ma de. Ghoe tiq nyiq smr, saqpar saeqghawv-eu lafnyir paw jawr-eu maqjan-eu tsawrhaq-aq, mirtsaq-anr bya-eu yawshaef-anr taef-aer ghoe-awr daef-eu mae. Miqyaer-anr taf-eu jeq maqhageuf nya. Aqdui nyiq khanq-anr daefluf le. Mirtsaq khoertav hawr-eu mqtav mirkhanq-anr, haeq mqtav mirkhanq-anr toeqmaeq-eu arbar nga heu, Miqyaer naeq-aer jawr-eu. Aqdui aqdir aqmar daefzir lawrnaeq-eu nar, mq gheu ghmawr nae mirtsaq khoertav daef-eu khawf, mqtav mirkhanq-anr lof-aer daef-eu lof-aer daefnya mae. Smr ghaq oeq ghaq jawr jeq nya-ar lawq. Nawr mirtsaq khoertav daef-eu khawf, mqtav mirkhanq-anr jawr-eu lof-aer daef mawf mya laq? Shir-awq laer aer maqngeur de. Taqshir siq. Shir nar mqtav mirkhanq-anr yajawr ler ma. Aqmeq. Aerkhawf, maqtaeq siq, maqtaeq siq. Taqtaeq siq. Aqmeq. Daef-awr nae Miqyaer gar mr ma. Daef ngae nae mqtav mirkhanq-anr jawr-eu lof-aer daefnya mae. Haeq heu aerma saqpar saeqghawv-euq garkawv heu siqnya-awr nae, Sanqpaq Yeqsur naeq-aer cawqcawq-awr nae yawdaef daef nar, mirtsaq-eu aqcawq shaef taef-aer maqngeur-eu, aqcawq maqhaw mawr nya-eu, aqcawq maqghoe nya-eu, aqcawq maqhageuf nya-eu, aqdui Miqyaer-euq yawshaef javle. Aqmeq. Haleluya! Haeq ngar aernaeq nya, mirtsaq khoertav daef ngae nae mqtav mirkhanq-anr jawr-eu lof-aer daef-eu ngaq minav aer caw de. Mirtsaq khoertav jawr ngae nae aer sher. Mqtav mirkhanq-anr jawr-eu lof-aer yawdaef daef-eu dawqdzmr nga taef. Tiq, Miqyaer mqtav mirkhanq-anr jawr-eu mae. Tiq, Miqyaer gar jawr laer. Nyiq, Miqyaer kharjawr gar mqtav mirkhanq pyeuf-eu mae. Smr, Miqyaer yawqgar navluf jawr-eu mae. Oeq, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr, ngar khawf Miqyaer naeq-aer jawr-eu ma. Teumirnae ngaq ngar mqtav mirkhanq-anr jawrluf-eu ma. Hello. Nawr aqgar jawrluf le laer? Maer aqgar jawr nga ma-iq. Haeq heu ma. Nuijan-euq lafkhoer aqdui Miqyaer-anr aqdir aqmar janduq ngae, saqpar saeqghawv teu aqjeq-anr aermawf la laer, Miqyaer mqtav mirkhanq mirtsaq khoertav taqler-a. Teumirnae aqdui aqyawf naeq-aer jawr nar, mirtsaq khoertav jawr ngae nae mqtav mirkhanq-anr jawr-eu lof-aer aqdui daefnya ma. Haeq heu lafkav heu ghovshaw-euq nar, aqmeq. De teumirnae saqpar saeqghawv teu Miqyaer-eu jawrduq teu-aq mqtav mirkhanq-anr toeqmaeq-a. Teumirnae aqdui urler-awr nae aqyawf nae cawqcawq ngae tiqjawr aqdui mqtav mirkhanq-anr jawr-eu jeq pyeuf-eu ma. Aqmeq. Haleluya. Ok, maeqhu paw ya ir nga. Ok, maqtaeq nar, ok, oqsoe saqpar saeqghawv-anr joe kaq-eu oeq kanr aer-eu khoer ardanqbae kanr aqjeq laer? Sheqshav saqpar nyiq kanr tiq kanr lawr. Cifmyaer caqhmq saqpar. Cifmyaer caqhmq saqpar arlawq. Nar smq kanr tiq kanr aqjeq nga? Yawr caqhmq saqpar. Aergar smr arlawq, nertseuvni ghae-eu yawr aqbuq-eu bawkhov aer sher. Ghae maeqhu paw ghae ma de, tiq, tiq nyiq smr. Yawr aqbuq-eu, yawr aqbuq-aq, heumyav jeq lawr-eu gar zmq-eu mae. Aerma khoerjeq lawr-eu laer aernar, yawqjeq yawq-eu maeqhu yawr noeqmawr lar arlawq. Teumirnae yawr aqbuq-aq, heumyav jeq lawr-eu gar zmq-eu mae. Maeqhu paw yawbanq yawlaeq-eu gharduq lawr-eu, dzanpuiv-awr lawr-eu, hawr-eu cawqcawq taf-eu gharduq lawr-eu, heu-aq, yawr aqbuq-anr ghoe-awr shawrtsaq tsov-eu laer khawf kur-eu mae. De khoerjeq yawqpov navluf-aer yawr aqbuq lawr-eu laer maqngeur ya. Yawqjawr navluf-aer aerkhawf, yawr laer yawrzaq laer aerkhawf lawr-eu jav arlawq. Aerkhawf tsaq tsov-awr nae yawr aqbuq lawr de, yawr aqbuq ya lawr-a laer. Yawr aqbuq hawr-eu yawr aqma hawr-eu yawrzaq jeq beugar. Aqjeq beugar aernar siqlar nar khoerjeq uqcoer tsuf-aq. Yawr aqbuq nar uqcoer tsuf-aq. Nar uqcoer khoer darhae lavpyeuf nga. Haeq khoer yawr uqcoer baw-eu, uqcoer baw-eu laer aer-eu khoer, ghawqmya gar uqcoer baw-eu laer aer khoer darhae darhae laer geuf taq-eu teu, yawr aqbuq-eu uqcoer darhae nga. Yawr aqbuq-eu uqcoer darhae aer sher. Teumirnae lawr-eu heumyav jeq-anr zmq-awr nae nyiq tiq nyiq smr, yaerbof-eu lafkhoer yawr aqbuq lawr-euq gar yamawr baebae-euq pov-aq, Aqbyaqhaq nae Miqyaer aer-eu lof-aer, Morlirya gawqjawq-anr Irtsav-euq gharduq lawrdan-euq gar yamawr-eu mae. Haleluya! Arlawq, aqduimaf Aqbyaqhaq aqyawf zaqyo Irtsav lawr-eu laer laeqhmq gar aqduimaf siqnya mae lawr. Nar, arnavni nuijan anr-eu nga arlawq. Aqyawf-euq zaqyo tiq ghaq taef khawfni-eu Miqyaer-anr lawrnaeq-eu laer nuijan teunav anr-eu aqdui lawrnaeq peuq ma laq? Aerma zaq saef-awr nae lawr aer maqngeur de. Taqpeuq-eu lawr. Ngar jan nya-eu gar oetaq-awr nae jawr-eu deuq-aq, nawmaf lawrnaeq peuq nga laer taqpeuq nga ha laer. Aerma, zalarkhaeq khoer byaerdzae yaf-awr zataq-awr nae-euq jeqhmq taq-eu pyur zmq zmq-aer, shaqshaq zanqzanq-anr heugar oetaq-awr nae jawr-eu ghaq lawrpeuq nga arlawq. Nawr lawrpeuq-eu mirnae yawmuiq nga laer nawq armar paw jawr ghaq-anr lafma diqnaeq sher. Arcar paw jawr ghaq jir tiqpov aernaeq-a. Haleluya! Arlawq, nar, yawqngaef maqpyeuf-a. Aqbyaqhaq lawr-eu laer ghae khoer maqya lawr ni-euq yawr aqbuq bawdov-anr ngeuqler taq-awr jawr khoer nyaef-awr nae lawr-euq mae laer. Teumirnae Yahweh Yirle laer sher. Yahweh Yirle aernar, Miqyaer-aq mawf-eu jeq laeqhmq naeqlaf-awr nae nymr-eu jeq zanq naeqlaf-eu Miqyaer mae laer aermawf-eu mae. Aqmeq. Teumirnae nawr lawrnaeq peuq nar, nawr maqsmq-a. Aqmeq. Nawq nae lawr-euq khoerjeq khoernav maqtser muiq-eu jeq Miqyaer laeqhmq taq mae. Miqyaer-euq guiqlanq javluf mae. Aqmeq. De teumirnae, haeq heu-aq, yawr heu-aq, yawr aqbuq heu-aq khoerjeq, Irtsav-anr khawf toeqmaeq-awr nar uqdzan hmq-aq, Sanqpaq Yeqsur-anr toeqmaeq-a. Sanqpaq Yeqsur shirdan ngae-aq, yawr aqbuq nae lawrdan mae laq? Ma, aqyawf-euq mawrdo nae lawrdan-awr nae aqdui-euq iqbax pidzae naeqlaf-eu mae. Aqmeq. Teumirnae aqdui iqbaxzaq maqpar ngeur ma. Aqdui tsawrshawr pyeuflar-euq ma. Aqmeq. Ngar aersheq, Yeqsur Kali yawr aqbuq pyeuf-awr nae lawrdan-euq mirnae, ngaq-euq iqbax gharduq lawrdan-euq mirnae, ngaq-euq iqbax tsiqshawr naeqlaf-eu mirnae, ngar iqbaxzaq maqpar ngeur ma. Ngar tsawrshawr pyeuflar-eu ma. Yawshawr shawr-aer daef ma. Aqmeq. Ok, maeqhu paw par gui ghae ma arlawq. Smr, garkawv heukawv-aq, Miqyaer-euq Zaqyo Yeqsur Kali, Miqyaer-euq yawrzaq pyeuf-awr, mirtsaqzaq-euq iqbax pidzae le-eu gar toeqmaeq-eu, Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Mirtsaqzaq-euq iqbax-anr pidzae-eu Miqyaer-euq yawrzaq-anr hawsher. Heudawq aqsur ghaq nae ngaeq-eu dawq-aq, bartirsaq mrnaeq-eu Yorhaq nae ngaeq-eu dawq-aq, arlawq, hawsher, mirtsaqzaq-euq iqbax pidzae-eu Miqyaer-euq yawrzaq-anr nar, aqyawf-euq zaqlanr deuq khawf par can tae-ir-a siq. Beqtuvluv khoer khawf, arlawq, Yorhaq-euq zaqlanr pyeuf pyeuf jawr-eu nar, teumirnae aqdui-euq zaqlanr khawf Yeqsur-anr yabi can tae-eu mae. Aqmeq. Aqdui-euq tsawrhaq khawf Yeqsur-anr yabi can tae mae. Khoermae muiqdzaeq dzaeq-eu aqjeq mirnae aernar, aqdui-aq tiq ghaq-iq iqbax pidzae nya-eu maqngeur. Aqjeq janrnya le. Iqbax pidzae nya-eu ghaq-anr toeqmaeq-eu ghaq pyeuf le. Aqmeq. Aqyawf-anr can tae-awq. Aqyawf-anr can tae-awq. Yeqsur-anr can tae-awq. Aersheq, Yeqsur-anr ghoe-awq. Yeqsur-anr jan-awq. Yeqsur-anr shar-awq. Aqmeq. Daef teumirnae khoerjeq lawr, aqdui Yeqsur-anr jan-euq taf nar, aqyawf-aq yahuiq yamanr lar, aqdui-aq yateq yativ-ir-a, aqdui-aq toeqcae yapyeuf-a. Yeqsur-anr haw-awq, Yeqsur-anr can tae-awq, Yeqsur-anr ghoe-awq, Yeqsur-anr jan-awq laer aqjeq mirnae aernar, aqdui-aq tiq ghaq iqbax pidzae nya-eu tsawrhaq maqngeur. Aerkhawf, mirtsaq-euq iqbax pidzae nya ghaq yawr aqbuq Yeqsur-anr ya toeqmaeq naeq-eu mae. Aqmeq. Ok, maeqhu paw, oeq de tiq nyiq smr, Yeqsur Kali-aq heulof-aer nga laer mawrlar-eu mae. Miqyaer-anr aqyawf-euq mawrdo lawrnaeq-eu ghaq pyeuf-eu mae. Bar, aqdui-euq gharduq lawrdan-eu ghaq pyeuf-eu mae. Car, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq mrni shawrtsaq tsovtaq-eu ghaq pyeuf-eu mae. Haleluya! De teumirnae, aqyawf-aq, aqdui-euq iqbax gharduq shirdan-awr nae teumirnae, haeq teumae, aqdui cifmyaef lof-aer ghae-eu lawr hawrkhawf ni-euq haeq, aqyawf-euq aqjeq-a, aqyawf-euq shiq nae daeqkaq naeqlaf-euq mae. Heukanr-aq de, nertseuvni ghae-eu laer ya anr la, nertseuvni ghae-eu, yawr aqbuq-eu bawkhov laer lawr. Teumirnae, aqyawf-euq shiq khoer nae aqdui cifmyaef lof-aer tsawrdzaeq dzaeq-awr nae Miqyaer-euq dawq-anr ler-eu gar daeqkaq naeqlaf-awr nae, Miqyaer aqdui-anr hawngae, aqdui-euq cifmyaef-anr maqhawmawr ni, Miqyaer-euq yawrzaq pyeuf-eu Yeqsur Kali-anr hawmawr luf-a. Aqmeq. De teumirnae, aqdui-euq shiqshaq, aqdui-euq cifmyaef khoer maqya bidov li ni yayanr-a de. Aqdui nuima paelar ngae cifmyaef dovle-eu laer laeqhmq nya le teu arlawq. Arlawq, nuima tsawqpuq lar ngae, tsawqpae lar ngae, cifmyaef dovle-awr nae, tsawrdzaeq dzaeq-eu caevbyov-eu maqngeur nar, cae khof-eu laer ghae nya. Aerkhawf ni-eu, yawrzaq-eu, yawr aqbuq-eu bawkhov nae bidaeqkaq-awq. Miqyaer-euq yawmuiq yawshawr nae bidaeqkaq kar-eu arlawq. Ok, ngaq tiq nyiq smr, yawr aqbuq-eu caqhm nertseuvni janrtaq-eu heu-aq, Yeqsur Kali nyiq pov tiqpov zafkale-eu le-awr, iqbax-anr yarkhaq dar ngae, aqyawf-anr muir-eu deuq-euq shiq yoerle-eu garkhawf toeqmaeq-eu mae de. Teumirnae, tiqdzerdzaq-anr nar Yeqsur-aq ghawqshaq gaq-eu mae. Aerkhawf tiqdzerdzaq-anr nar yarkhaq dar-eu Miqyaer-aq. Aqmeq. Ardanqbae ngae-aq, yawrzaq lof-aer zafkale-awr nae aqyawf mawrdo lawrnaeq-eu mae. Aerkhawf nyiq pov tiqpov-aq, aqjeq lof-aer zafkale-a laer, arlaq jaqshir lof-aer zafkale-awr nae yarkhaq darle-a. Arlawq teumirnae, shiq laer aer ngae tiqjawr aqjeq-a. Haeq heu Aqyawf-euq shiq-anr toeqmaeq-awr nae aqdui-anr kakhof-eu garkhawf toeqmaeq-a. Nar, tsawrhaq-euq shiq-anr khawf toeqmaeq nga. Tiqdzerdzaq-aer nar, yarkhaq dar-eu baqda mirnae, maqjan-eu mirnae, yayoer le-eu shiq arlawq. Teumirnae tiqdzerdzaq-anr nar, noeqpoeq noeqmuiq paq-aer, tiqdzerdzaq-anr nar, guvlar paq-aer, teu nyiq jeq luf, Yeqsur-anr yajan nga, Yeqsur-anr yaghoe nga laer toeqmaeq-eu jeq bipyeuf lawr. Aqmeq. Ok, arsaq saq-eu kanr urler ma. Yawkawr kawr ir ma de. Arsaq saq-eu kanr nar, oeq kanr tiq kanr nar, aqjeq-a laer, jeqzaq-eu bawkhov dzaekaq-eu arlawq. Tiv aqjeq nga, saqpar saeqghawv-euq khoertav dzaekaq saqsaq-eu saqpar jeqzaq-eu shaqkhov yadzae kaq-eu mae. Nyiq, yawr aqbuq-eu bawkhov-euq saqpar janr-eu lof-aer durni, arhuini huiq-awr manr-eu laer maqaer taq-a. Heu-aq, iqbax arnavni huiq-awr doer-eu laer maqhaw ni, Miqyaer iqbax pyaeqnaeq-eu gar toeqmaeq-eu arbar mae. Smr, jeqzaq-eu bawkhov heu lafnyir nyirsaq daeqkaq-awr, khar shuif dae-euq jaqlaer, yawtsaev, yawlanr hawr-eu uqyaer uqtsar-anr khmq nya-awr daq coer-eu mae. Arlawq, shaqkhov-eu saqpar heu maq lafnyir nyirsaq, oeq tiv tiq tiv, oeq lawv tiq lawv, oeq kanr tiq kanr dzae kaq taq-eu heu-aq, joe kaq taq-eu heu-aq arlawq. Oe, saqpar saeqghawv-euq mrmyawq keuka baf-awr can ngae, jeqzaq-eu bawkhov heu nae daeqkaq-awr baf-eu can-eu mae. Arlawq, aqjeq mirnae aernar, khaqpuiq khaqlaer khar shuif-anr khawf daq, nantsar yawlanr uqcif yawtsaev-anr khawf khmq, uqyaer-anr khawf khmq nya-eu jeq pyeuf nga arlawq. Ngaq, jeqzaq-eu bawkhov heu-aq, hawngae hawmuiq-eu jeq maqngeur-a. Teumirnae, saqpar saeqghawv-anr hawngae maqhawmuiq-a. Saqpar saeqghawv-euq lafkhoer gar mr-eu pirma deuq taef-aer aqdir hawmuiq-eu jeq aqgeu gar jav-eu la laer siqnya-eu mae. Daeq khoerjeq Yeqsur-euq garkawv, Yeqsur-anr Miqyaer-anr maqsiqnya-eu tsawrhaq deuq-aq, aqyawfmaf shiq laer, shiq dovle-eu bisaef-eu laer, zawr noeqguv-awr zawr noeqjawf-a de. Aerlaw hawrkhawf, aqdui lafkhoer paw jawr-eu tsawrhaq, or, Yeqsur-euq shiq baqdanae ngar kakhof-eu jeq za ma. Yeqsur-euq shiq baoq arnavni anr nga. Yeqsur-euq shiq iqbax tsiqshawr naeqlaf-eu ma laer noeqpoeq noeqmuiq nya. Aqmeq. Ok. Kof, Yeqsur Kali-anr hawngae khawf heulof-aer mae. Irsaqyar aer-eu, aqyawf-anr hawngae hawmuiq-awr geufmawf paq-aer ghae-eu tiqjeq-iq maqanr-a. De, ngar mirnan, ngaq saqlaq tiq ghaq garkawv janaeq ma lawr. Lafnyir paw-aq tiqjeq maqjanr ni-eu, maqtsov ghaq maqtsov jir-eu lof. Aerkhawf lafkhoer paw-aq, or, shawqseuq ni jurgaq ni, yawmuiq paq janrmuiq taq-awr nae zawr lavpoeq taq-euq heulof-aer dur-a arlawq. Ok, arsaq saq-ir taef. Saqpar saeqghawv-euq khoertav dzaekaq-eu saqpar, Sanqpaq Yeqsur-aq, Kalizaq armur-anr dzaekaq-eu saqpar heu oeq kanr pyeuf-eu mae. Tiq, Yeqsur Kali-aq, aqdui-euq gharduq tsaq-awr dawr-eu shiqshaq saqpar pyeuf-eu mae. Haleluya! Nyiq, Yeqsur Kali-aq, aqdui-euq iqbax-euq gharduq lawrdan naeqlaf-eu cifmyaef cafhmq-euq saqpar mae. Smr, Yeqsur Kali-aq, aqdui-euq gharduq lawrdan naeqlaf-eu naertseuvni ghae-eu yawr aqbuq-eu bawkhov mae. Haleluya! Yeqsur Kali-aq, aqdui-anr khmq-awr hawpir naeqlaf-eu jeqzaq-eu bawkhov pyeuf-eu mae. Haleluya! Tiqpov tur naeqlaf arlawq. Haleluya, shiqgaqraqbaq taqgaqraqbaq shiqdi. Haleluya, Yeqsur-anr noeqpoeq dzaeq nya dzaeqlar-awq. Yeqsur-anr noeqmuiq nya dzaeqlar-awq. Yeqsur-anr hawmawr duq-awq. Yeqsur panmaeq naeqlaf-awq. Yeqsur arnavni muiq-eu nga. Yeqsur guiqlanq arnavni huiq-eu nga. Aqyawf guiqlanq yawdzanr arnavni jav-eu nga. Aqdui-euq gharduq arnavni muiqnaeq laf-eu nga. Arnavni shaq-eu nga. Arnavni daq-eu nga. Hawmawr nae aqyawf-anr jaceuq. Sanqpaq Yeqsur-eu guiqlanq huiqma. Gaq-awr kakhof naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur nawr noeqmuiq ma. Iqbax pidzae naeqlaf-eu gharduq, daef-eu tiqzir, nawq-eu guiqlanq noeqmuiq ma. Nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma. Ngaq-euq mawrdo nawq damq naeq ma. Daef-eu tiqzir, nawq-eu guiqlanq noeqmuiq ma. Nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma. Ngaq-euq mawrdo nawq-anr damq naeq ma. Ngaq-euq mawrdo nawq-anr damq naeq ma laer tiqpov par aer kar-eu. Haleluya. Ngaq-euq mawrdo nawq-anr damq naeq ma. Ngaq-euq daefzir nawq-anr damq naeq ma. Ngaq-euq daefzir nawq-anr damq naeq ma. Ngaq ha-euq Sanqpaq, ngaq ha-euq Miqyaer, Yeqsur Kali-or, nawq-eu guiqlanq-anr noeqmuiq duidui nya. Nawr arnavni muiq-eu lawhawr nga. Nawr arnavni huiq-eu lawhawr nga. Nawr arnavni nya-eu lawhawr nga. Nawr arnavni ghawqshaq gaq-eu lawhawr nga. Aqda Miqyaer-or, yawshawr saflar tiqbyan ni bijawr le-awr nae Yeqsur Kali-anr binoeq poeq nya dzaeqlar naeqlaf, binoeq muiq nya dzaeqlar naeqlaf, bijaceuq nya dzaeqlar naeqlaf, biciqhuiq biciqmanr nya dzaeqlar naeqlaf, biciqpoeq biciqgor nya dzaeqlar naeqlaf. Sanqpaq Yeqsur-or, guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma. Nawr ngaq ha-eu gharduq, nawr yawpyur pyeuf-eu khawf yanav yapyeuf-ir-awr, nawr yawzaq pyeuf-eu khawf cifmyaef yapyeuf-ir-awr, nawr tsaq-awr dawr-eu ghaq pyeuf-eu khawf iqbax pyeuf-ir naeqlaf-euq mirnae, guiqlanq huiqma de. Nawr iqbax pyeuf-ir mirnae ngaq ha tsaq-awr dawr-eu tsawrshawr yapyeuf lar-euq ma. Nawq-eu guiqlanq noeqpoeq ma. Nawq-eu shiq-eu gharduq guiqlanq huiqma, Sanqpaq Yeqsur. Nymq-mr tiqghaq nav jawrsar maqdov, tiqtuq navnav narluf nar, aqlaf khoergar bafdav-awr nae ngar guiqlanq tiqpov sharnaeq mawf nya de. Aqgeu tuq aqgeu jeq nar-eu lawhawr khawfni aqlaf bafdav-eu yaef nar lawr. Nar bafdav maqyaef nar khawf noeqkeuv-awq. Jan-eu lafkhoer nargawr taqler-eu jeq hageuf-awq. Nuima maqsar nuima-anr taf-eu jeq nar khawf khanq arcar paw laer toeqciv taq-awr nae aqjawr-awq. Arlawr, haleluya, haleluya, haleluya. Shiqgara badagara. Sanqpaq Yeqsur-euq shiq-aq, aqdui-euq iqbax shardzae naeqlaf-eu gharduq aqyawf-euq shiq ya yoerle-euq mae. Aqyawf-euq shiq ya yoerle-euq khoer-aq, iqbax shardzae gharduq taef-aer maqngeur, aqdui-euq nargawr shardzae gharduq khawf ya yoerle-euq mae. Jan-awq, Yeqsur-euq shiq-eu baoq-anr jan-awq, hageuf-awq. Jan-awr nae hageuf-awq. Hageuf-awq, jan-awq, jan-awq. Nawr Miqyaer nae cawqcawq-eu ghaq baq nar, of khof lar-awq. Tiqghaq nav naeq-aer maqtsaq maqdzoer nuima maqsar-eu kaq-ir taq-eu nar khawfni-eu, Miqyaer-euq gaq-eu jeq hageuf-awr nae gaqnya lar-awq. Iqbax pyaeqnya lar-awq. Nuima maqmuiq-eu khawf muiq khof lar-awq. Nuima nar-eu khoer Yeqsur tsawrmyanr uqmov taqler. Daqga-eu jeq, shafdawr-eu jeq jav nar, dzeurlaf ngae-eu yawdoer yawcawv yawjawf yawlaf aqgeu jeq maqkaq, Sanqpaq Yeqsur-euq shiq maqtser shawr nya-eu Iqbax tiqjeq maqjav. Tsiqshawr jir mae, tsiqshawr jir mae. Jan-awr nae hageuf-awq. Iqbax pyaeq-eu jeq hageuf-awq. Tsiqshawr-eu jeq hageuf-awq. Nargawr taqler-eu jeq hageuf-awq. Jawrsar dov-eu jeq hageuf-awq. Haleluya. Nuisar of-eu jeq hageuf-awq. Haleluya. Aqyawf-euq tsawrmyanr Yahweh Yireh laer mae. Laer mq naeqlaf-eu, mawf-eu jeq zanq naeqlaf-eu, nargawr bi taqler-eu Yahweh Rapha mae. Haleluya. Or, Sanqpaq Yeqsur nawq-eu tsawrmyanr ghoe ma de. Haeqgar nymq-mr aqgeu ghaq aqgeu jeq-anr aqlaf bafdav-anr nae toeqciv-awr nae jawrluf gar nawr mawr nae jan-eu aqlaf cawqdov-awr aqlaf bafdav-awr jan-eu kuirtof ciqdov lef gar nawr mawr nae nawr nuikhanr shir-awr nae bi taqler mae. Taqler-awq. Yeqsur tsawrmyanr mawf taqler-awq. Uqdzanr lar ghanr nae aqkuir paeqzaq-anr keuvni Yahweh Rapha, Yahweh Rapha, nargawr bi taqler-eu Sanqpaq Miqyaer-euq nawq-eu baoq nae cir nae bi taqler-awq. Haeq nymq-mr nae, nymq-mr nae, Yeqsur nawr yashir dan-euq khoer-aq, or, ngaq ha naeq-aer jawrle ghaq mae. Nawr nawq-eu nymr ngaq ha-euq lafkhoer taqle-euq mae. Ngaq ha sanqpaq saeqghawv pyeuflar-euq ma. Yawshawr saflar jawrduq uqduq tanqnymr nymrma pyeuflar-euq ma. Teumirnae nawq ngaq ha naeq-aer jawr nae maqmuiq maqjaq-eu yawqjeq nya lof dov-ir. Haleluya. Or, haleluya. Nawr ngaq ha-anr kakhof-eu taef-aer maqghaq ni, nawr ngaq ha-anr nawq-eu tsawrhaq bipyeuf lar-awr nae, nawr ngaq ha-euq Miqyaer pyeufle mirnae nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq ma. Haleluya. Mqtav mirkhanq byan-eu jeq haeqgar ngaq ha-euq daefzir bibyan lar-awq. Mqtav mirkhanq-aq, nargawr-eu jawrsar maqdov-eu jeq maqjav. Jawrsar dov-awr nuisar of-eu, nuima sar-eu jeq taef-aer byan-eu lof-aer, Aqda-or, nawr joeqshmr le-awq. Haleluya. Joeqshmr le-awq. Uqduq nar-eu, kuqbyan nar-eu, dartsuif nar-eu taqler. Haleluya. Nuima nar-eu taqler. Haleluya. Aqgeu jeq jawrsar maqdov, aqgeu jeq uqtsoeq tsoeq-eu, yawmuiq-anr maqghae-eu, arpyaq pyaq-eu. Haleluya. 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 Taqler, taqler. Dartsuif nar-eu taqler. Yeqsur tsawrmyanr mawf dartsuif nar-eu taqler, taqler. Nymq-mr nae taqler. Haleluya. Taqler. Uqdzanr lar ghanr nae aqkuir paeqzaq-anr keuvni Miqyaer-euq baoq oe-awr nae taqler. Haleluya. Shigar rabata. Haleluya. Haleluya. Guiqlanq huiqma da-awr, guiqlanq huiqma da-awr, guiqlanq huiqma da-awr. Nawr toeqciv naeqlaf mirnae, nawr gar gar mrle naeqlaf-eu mae, gar mrluf-eu mirnae nawq guiqlanq jaceuq ma de. Shigar rabata. Haleluya. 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 Ngar nawq-eu Miqyaer, nawq lavsav-eu ghaq, nargawr lavsav-eu nawq-eu Sanqpaq ma. Ngar dawq ngaeqghae-eu nawq-eu nargawr bi taqler, nargawr lavsav-eu nawq-eu Miqyaer ma. Nawr ngaq-euq Miqyaer, nawr ngaq-euq Miqyaer, ngaq-anr lavsav-eu ghaq, nargawr lavsav-eu ngaq-euq Sanqpaq mae. Nawr dawq ngaeqghae-awr ngaq-euq nargawr bi taqler, nargawr lavsav-eu ngaq-euq Miqyaer ma. Haleluya. Jan, jan-awr nae hageuf-awq. Jan nar, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer yamawr taef-a. Jan nar, Miqyaer-euq baoq yamawr taef-a. Haleluya. Taqler, taqler. Maqsiq, nawr, nawq-eu yawqha mawrdo-anr tser mr hawsher uqshoe guiqlanq shar-eu khoer Miqyaer toeqciv naeqlaf-euq mir-a laq laer maqsiq. Tiqghaq navnav Miqyaer toeqciv-awr nae-euq arcuiv maqgar lar-eu taqler-eu tiqghaq navnav jawrlaw maqsiq arlawq. Khoerjeq lawr, 100%-anr nae-euq aer ma, 50% tiqpav lafmeuq-anr nar 60%, 70% taqler-eu laer tiqghaq navnav siqlar-eu laer jawrlaw maqsiq arlawq. Jawr nar aqbaqdir naeqlaf sher jawr ma laq. Haleluya. Uqduq nar-eu, nawr tiqpov par aernaeq sher ma-ir nae aqjeq nar-eu, aqjeq ghae laf laer. Ngar heugar parlo baw nya laer duq gar nae, mircif ngaq-euq zaqma ma bar ghaq lawr, aqpaw lawr aqpaw ngaq zaqma ma. Arnar aqyawf jir heu naeq laf mae, heu naeq nar taqler gar dur mir-a. Aerkhawf ni, uqbya bya lar hawq ni nar nar jav nya. Aerkhawf ni aqda nae nawq ngaq-anr sharnaeq laf nya laer heugar tsof laer ir mir-a. Aqda Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer guiqlanq jaceuq-awq de. Haleluya. Lafkhawf taef Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma nar, nar yawqghaq yawq. Ngoer yoer mir-eu jeq maqngaeq nya lawq. Aqdui ha yawqghaq navluf dzan ma. Yawqghaq navluf ngaeq ngaeq-aer, jakeuv jakeuv-aer guiqlanq shar shar-aer jawr mae lawq. Tawrkhawf ni aqdui ha gar tuqpar oe nar, tsawrhaq par myaq gar aqjeq janr ghaq par baq-a. Aqjeq janr maqjaceuq-a. Guiqlanq huiqma. Uqmya pov. Aqdui ha Miqyaer-euq garkawv, Miqyaer-euq aqbar jawrnaeq-ir ngae, uqmya jeq ciqtuv lar mir-a, aqdui-eu naq lar mir-a lawq. Tawrkhawf ni maqbyaer cae. Turlar ma, garcawq khawf turlar ma lawq. Teumirnae aqcuiv yawmyaq pov gardov mya-a lawq. Teulof khawf ni, heupaw deuq-aq guiqlanq shar caw mae laer jan ma. Tawrkhawf ni ngaq ha jawrduq-anr ngaq ha pu lawq. Aqbyaer kaq-anr, aqbyaer kaq lawq. Khoerdeuq-anr gaq-eu, khoerdeuq-anr bae nuima bifnaeq-eu laer ya aer nga lawq. Uqdoer doer lar mya tiqpawf nar, tawrlawr khawf ni Sanqpaq Yeqsur ngae noeqkeuv ngae tiqpawf-aq, ghaq par ya lar nya. Teumirnae heugar jawr-eu deuq ngaq pyaq-eu gharduq, guiqlanq shar caw nae mae laer jan nga lawq. Teumirnae laqkhaq yawr yawr tser nya. Heunav maqtser aqdui ha ghaq taqbaq-a lawq. Heugar maqoe ngae jir sar sar jawr mae. Aqjeq mirnae maqsar peuq-a. Aqjeq mirnae maqtmr dov peuq-a. Aqmeq laer aqjeq maqaer peuq-a. Har ngaeq nya lof ngaeq-awq. Miqyaer aqdui baedawq-anr nae aqnaeq lawq guiqlanq huiqma. Haleluya! Yeqsur tsawrmyanr uqmov aqbyaer kaq Yeqsur jawrpaw ghoflar taef-a. Haleluya! Yeqsur bi janlar le. Yeqsur janlar. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae gar paftawq taq-eu smrcav khoer daeqtsaev ma. Puirpyaeq jeq biza lawr. Haleluya! Uqshoe aqda guiqlanq sharnaeq ngae mawrdo lafkhoer byaq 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 laer miqdzaq cif aer nga le lor nya lawr. Miqdzaq cawq lor lawr, mawrdo ka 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 le lawr. Nar mirnan gharduq arcircuiv aer keuv mawf nya. Mirnan teugar daqler nar ngoer yoer-eu lawr. Maqdzanq taef coer nya. Aqjeq mirnae aernar, lavmeuq-eu meuq-eu gharduq, maqmeuq-eu gharduq, aqyawfmaf shaq gar za mawr ngae lawr. Ngoer yoer le nya. Nar teu ngar aermawf-eu teu nar, aqduimaf aqyawfmaf-euq noeqshaq ngae, aqyawfmaf noeqzanq ngae, maqbyaer dzae laer aqduimaf khawf aqyawfmaf naeq-aer ngoer cawq naeq ma laer aermawf mae-a lawr. Khoermirnae guiqlanq huiqma lawr. Aqmeq, guiqlanq huiqma lawr. Aqtaev-awr Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma-a lawr. Yaqve Miqyaer, nawq-anr guiqlanq, nawq-anr hawpir naeqluf. Yaqve Miqyaer, aqyawf-euq myavpyawq-anr nae nawq-euq khoertav yawshaef byanaeq-awr guiqlanq yawdzanr bifnaeq luf. Yaqve Miqyaer, nawr jawrpaw aqyawf myavpyawq ciqpyawr lef-awr, nawq-anr nuisar of-eu jeq bifnaeq luf laer, Aqda Miqyaer-anr guiqlanq shar-awr Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr dawq ngaeqghae-eu ma. Aqmeq. Lafkawv taef-aer Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma-a lawr. Maerghanr hawq dzaq-ir-awr nae, aqtiq kar par dzaw tawq lar taef-a lawr de. Guiqlanq huiqma Miqyaer bosav luf.